Akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādi guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ sakkārehi abhipūjayāmi. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātumahābuddhaṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. ยมศพถวายบังคม พระบรมเจดีย์ พร้อมทั้งพระสารี ริกธาตุในพระปุณณมหาโพธิ พระนครนักได้ลำอัดลำอ่อนจัดบริสุทธิ์และกำบังอัญชลีนังพระ พุทธรูปดำนางองค์พระมุนี ได้ทัดนกรอบเตทะเนเนนเตียงอาได้แต่ จะในคุณพระเมียนบนพระสักพวงได้ใต้ร่มหลัวร่มดาตกภัยอันตราย สำอายขยบานสักกระจักตกพังแตงลายสัตว์เราต่อจัดหา มกเกียมันสมตอนพระอริยเมตไตรไตรวิสัชสมบานเคยทอ สมโดยจัดปรารถนาสมอนุโมทนี สาธุ นานังจับประเดิมบอกว่า ណា សូមនិមន្តឡើងពពេញជួរនៅខាងមុខនេះបីអង្គមកថែមទៀតមកលោកគ្រូ លោកគ្រូមុននៅខាងមុខសិនគ្រូ មកខាងនេះមុនណា ហើយគណៈគ្រូមុនខាងនេះសិនមកណា គ្រូផាណា គ្រូផាណាមុនមកបីអង្គនៅខាងមុខនេះសិន ពពេញនៅខាងមុខណា គណៈមុនពពេញនៅខាងមុខហ្នឹងទៅ ហើយសូមពុទ្ធថេរដីកាថា នៅក្នុងឱកាសពេលព្រឹកនេះ គឺយើងនឹងបានស្វាធ្យាយណា ដឹកនាំនៅក្នុងការសូត្រនៅព្រះត្រៃបិដក គឺគម្ពីរព្រះវិន័យបិដកណា ភាគ 1 ដែលក្នុងនោះគឺមានលោកគ្រូព្រះមហាថាឯកបញ្ញាយ៉ាងនឿង លោកគ្រូខុនតុយ ព្រមទាំងលោកគ្រូបណ្ឌិតគណៈទាំង 4 ព្រះអង្គ ខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពនឹងបានស្វាធ្យាយ មុនឡើងរដ្ឋា រដ្ឋាមុនឡើងទៅនៅក្នុងមួយអង្គទៀត នៅខាងមុខចន្លោះហ្នឹង ផាណាមុនទៅកណ្ដាលក៏បានដែរ មុនចូលកណ្ដាលណា អញ្ចឹងបានណា កណា ហើយឲ្យលោកគ្រូនេះមុនមកទៀត គ្រូចាប់ សំលេងណាដូចជាហៅគ្រូណា គ្រូប៉ាទេមកណា។ ញ៉ា តែមួយសិនក៏បាន តែមួយចុះឲ្យវា បានយកអាស្ករបងពី យើងចប់វេរញ្ញកម្ម យើងសម្រាក 10 នាទីទៅ កណា កាប់ឲ្យលោកមើលទំព័រមក ទំព័រមួយ កណាសូមអារាធនានិមន្តនៅគម្ពីរវិន័យបិដក កណា ភាគ 1 ទំព័រ 21 ណា ត្រង់បឋមភាគោ កណា។ ណា ឲ្យលោកគ្រូបាលីមុន ដីកាបាលីមុនណា ណា សូមអារាធនានិមន្ត។ Ukāsa vandāmi bhante mahāthera, okāsaṃ te dhamme bhante, ahaṃ kambhojikapabbajito, idha vinayapiṭakabhāsanassa pamukho ṭhapito. Tāva pana imāya gāthāya devatāyo āmantayissāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Verañca khandhaṃ tena samayena buddho bhagavā verañciyaṃ viharati viruḷhapūjamanthamūle mahatā bhikkhusaṅghena saddhaṃ pañcamattehi bhikkhusatehi assāsikā verañco brāhmaṇo samaṇo khalu buddhottamo sakyaputtā sakyaṃ kulappabbajitā verañciyaṃ viharati viruḷhapūjamanthamūle bhikkhusaṅghena saddhaṃ pañcamattehi bhikkhusatehi taṃ saṅgho. Pana bhavantaṃ gotamaṃ evaṃ kalyāṇo katisanto abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sasamaṇabrāhmaṇaṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā paviṭṭhīti. So dhammaṃ deseti kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhuko rūpānaṃ arahataṃ dassanaṃ hoti. Atha kho verañco mano yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkametvā bhagavantaṃ sātthaṃ sammodi sammodaniyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho verañco brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Sutaṃ me taṃ bhūgotamaṃ na samaṇo gotamo brāhmaṇe vuṭṭhe mahallake aṭṭhagate vayo anupatte abhivādeti vā paccupatteti vā āsanena vā nimantetīti. Tayidaṃ bhūgotama tatheva na hi bhavaṃ gotamo brāhmaṇe ciṇṇe vuṭṭhe mahallake aṭṭhagate vayo anupatte abhivādeti vā paccupatteti vā āsanena vā nimantetīti. Tayidaṃ bhūgotama na sampannamevāti. Nāhantaṃ brāhmaṇā passāmi devake loke samārake sabrahmake sasamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussā haṃ abhivādeyyaṃ vā paccudheyyaṃ vā āsanena vā nimanteyyaṃ. Brāhmaṇaṃ tathāgato abhivādeyya paccudāyeyya āsanena vā muñcipiṭṭhassa vipattiyāti. Āsarūpo bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho brāhmaṇaṃ yo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvatteyyaṃ. Āsarūpo samaṇo Gotamoti. Ye te brāhmaṇa rūparasā saddarasā gandharasā rasarasā sā te tathāgatassa pahīnā ujjhānamūlā tālavandhugatā anabhivāgatā anupādadhammā. Ayaṃ kho brāhmaṇaṃ pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi yā. Āsarūpo samaṇo Gotamoti. No ce kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesīti. Bho bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho brāhmaṇaṃ pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāno vateyya. Bho samaṇo Gotamoti. Ye te brāhmaṇa rūpabhogā saddabhogā gandhabhogā rasabhogā phoṭṭhabbabhogā te tathāgatassa pahīnā ujjhānamūlā tālavandhugatā anabhivāgatā āyataṃ anupādadhammā. Ayaṃ kho pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvatteyya. Bho samaṇo Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesīti akiriyāvato bhavaṃ Gotamoti. Atthi kho brāhmaṇaṃ pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvatteyya. Akiriyāvato samaṇo Gotamoti. Ahañhi brāhmaṇa akiriyaṃ vadāmi yattuñcarittasaṃ vācituñcarittaṃ manotuñcarittasaṃ anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ akiriyaṃ vadāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇa pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāno yā. Akiriyāvato samaṇo Gotamoti. No ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesīti ujjhe Tvaṃ Gotamo te atthi khevesa brāhmaṇā pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadano vadeyya ucchetvā to samaṇo Gotamo te ahañce brāhmaṇā ucchetaṃ vadāmi. Rāgasaṃ dosasaṃ mohasaṃ anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ucchetaṃ vadāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇa pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi vadeyya ucchetvā to samaṇo Gotamo te no ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesete kecce te atthi khevesa brāhmaṇo pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā Cikucche samaṇo Gotamo te ahañhi brāhmaṇaṃ cikucchāmi kāyaduccaritenaṃ vacīduccaritenaṃ manoduccaritenaṃ anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samāpattiyā cikucchāmi. Ayaṃ kho brāhmaṇaṃ pariyāyo yena maṃ sammāvadāmi anuvadeyya. Cikucche samaṇo Gotamo te no ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesete venayyiko bhavaṃ Gotamo te atthi khevesa brāhmaṇa pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvadeyya. Venayyiko samaṇo Gotamo te ahañce brāhmaṇaṃ vaniya yo tvaṃ desemi rāgasaṃ dosasaṃ mohasaṃ anekavihitānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ vinayāya dhammaṃ desemi. Ayaṃ kho brāhmaṇa pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvadeyya. Venayyiko samaṇo Gotamo te no ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vadesete tappasete vaṃ Gotamo te atthi khevesa brāhmaṇa pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammāvadāmi anuvadeyya. Tappase samaṇo Gotamo te tappanīyāhaṃ brāhmaṇa pāpake akusale dhamme yadiyami kāyaduccaritaṃ vacīduccaritaṃ manoduccaritaṃ yassa kho brāhmaṇaṃ tappanīyā pāpako akusalā dhammā pahīnā ujjhānamūlā tālavandhugatā anabhivāgatā āyataṃ Tamahaṃ tapaṃ saite vademhi tathāgatā. Sakkau brāhmaṇā papaneyya pāpake akusalā pahīnā ujjhannamūlā tāḷābandhugatā anabhivāgatā āyataṃ anupādadhamme ayaṃ kho pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vata me anuvateyya. Tapaṃ sai samaṇo gotamo te no ca kho vate saite appagabbho bhavaṃ gotamo te atthi khve sabrahmaṇaṃ pariyāyo yena maṃ pariyā mā vata me anuvateyya. Appagabbho samaṇo gotamo te yassa kho brāhmaṇaṃ āyataṃ gabbhaseyyo pāte pahīnā ujjhannamūlā tāḷābandhugatā yataṃ anupādadhamme tamahaṃ appagabbho te vademi tathāgatassa kho brāhmaṇā āyataṃ yā punabbhavābhinibbanti pahīnā ujjhannamūlā tāḷābandhugatā anabhivāgatā ne ayaṃ kho brāhmaṇā pariyāyo yena maṃ pariyāyena sammā vata me anuvateyya. Appagabbho samaṇo ca kho yaṃ tvaṃ sandheyya vate saite seyyathāpi brāhmaṇā kaṅkudiyā aṇḍeni aṇḍaveṭṭhassa veṭveṭṭhassa ve kaṅkudiyā sammā adhisayitāni sammā parisetitāni sammā paribhāvitāni. Kaṅkudijjhāpakānaṃ paṭhamataraṃ pāṭinakhasikhāya ve mukhadandakena ve aṇḍakosaṃ paṭirī dinā abhinipajjeyya kantissāsavacanīyo cittho ve kaniṭṭho ve te bho gotame vacanīyo so hi nesaṃ cittho hotīti. Evameva kho ahaṃ brāhmaṇaṃ katāya paccāya aṇḍabhūtāya pariyonadheyya avijjāṇḍakosaṃ paṭiritvā eko ve taraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho sohaṃ brāhmaṇā cittho seṭṭho lokassa āraddhaṃ kho pana me brāhmaṇā viriyaṃ ahosi asalīnaṃ upaṭṭhitassa te appamuddaṃ asāraddho samāhitaṃ cittaṃ ekaggaṃ so kho ahaṃ brāhmaṇā vivajjeva kāmehi Kusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekacaṃ pīti sukhaṃ patamaṃ vihāsaṃ vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekato bhikkhave vivicāraṃ samādhicaṃ pīti sukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsaṃ upekkhako ca vihāsaṃ sato ca sampajāno sakkhañcaṃ kāyena paṭisaṃvedi saṃ ācakkhanti upekkhako satimā sukhaṃ viharati tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja vihāsaṃ sukhassa ca dukkhassa ca pahānā pubbe domanassa aṭṭhaṅgame adukkhamasukhaṃ upekkhā sati parisuddhaṃ catutthaṃ jhānaṃ upasam samāhite cande parisuddhe pariyādite anaṅkane vigatopakilese mudhubhūte kamaniye ṭhite aneyyapaññatte pubbe nivesānussatiñāṇāya cittaṃ abhinandiṃ saṃso anekavihitaṃ pubbe nivesaṃ anussarāmi seyyathīdaṃ ekaṃ pi cittaṃ dve pi cittiyā tisso pi cittiyā tiyā pañca pi cittiyā dasa pi cittiyā vīsaṃ pi cittiyā tiṃsaṃ pi cittiyā cattālīsaṃ pi cittiyā paññāsaṃ pi cittiyā cittisataṃ pi cittisahassaṃ pi cittisatasahassam pi aneke pi saṃvattakappe appeke pi vivattakappe pi saṃvattivivattakappe amuttassaṃ evaṃ niyamo evaṃ gutto evaṃ vaṇṇo evamāhāro evaṃ sukhadukkhappaṭisaṃvedi evamāyupariyanto so tato cutto udapādaṃ tatrāpassaṃ evaṃ niyamo evaṃ gutto evaṃ vaṇṇo evamāhāro evaṃ sukhasukkhappaṭisaṃvedī evamāyupariyanto so tato cutto idhupapanno te iti sakkāraṃ sa uddesaṃ pubbe nivesaṃ anussarāmi. Ayaṃ kho me brāhmaṇa rattiyā paṭhame yāme vijjā adhigatā avijjā vihatā vijjā uppannā tamo vihato āloko uppanno yathā taṃ tassaṃ ātāpino pahītattassaṃ viharato. Ayaṃ kho me brāhmaṇa paṭhamā abhividdhā ahosi. Kotapajjā pakāseva andhako samahā ទេ ចិន្તે បរិសន្ធេ បរិយោទទេ អណង្គនេ វិគតូបកិលេសេ មុតុភូតេ កម្មនិយេ ฐិតេ អនិយបន្ទេ សត្តានំ ចតូបបាតញ្ញាណយចិត្តំ អភិនន្ទនាមិ សំ សោទប្បេន ចក្ខុណា វិសន្ធេន អតង្គន្តមានុស្សកេន សន្ទេ បស្សាមិ ច វមានេ ឧបជមានេ ហីនេ បណិតេ សុវណ្ណេ ទុប្បន្នេ សុគតេ ទុគតេ យថា កម្មុបតិស្សន្ទេ បជានាមិ ອິមេ វត កន្តោ សន្តា កាយទុញ្ច រតេន សមណ្ណាគតា វចីទុញ្ច រតេន សមណ្ណាគតា មនោទុញ្ច រតេន សមណ្ណាគតា បរិយាណំ ឧបវាតកា មិច្ឆាទិដ្ឋិ កម្មសមាទានា តេ កាយាស្ស ភេទា បរំ មរណා អបាយំ ទុគតំ វិនិបាតំ និរយំ ឧបបន្នា ອິមេ វេ បន ភោន្តោ សត្តា កាយសុចរិតេន សមណ្ណាគតា វចីសុចរិតេន សមណ្ណាគតា មនោសុចរិតេន សមណ្ណាគតា អរិយានំ អនុបវាតកា សមានិទិ កម្ម នា តេ កាយាស្ស ភេទា បរំ មរណා សុគតំ សគ្គំ លោកំ ឧបបន្នា តេ ឥតិ ទប្បេន ចក្ខុណា តកន្តមានុស្សកេន សន្ទេ បស្សាមិ ច វមានេ ឧបបច្ចមានេ ហីនេ បណិតេ សុវណ្ណេ ទុប្បមានេ សុគតេ ទុគតេ យថា កម្មុបកិស្សន្ទេ បជានាមិ អយំ ខោ មេ ព្រាហ្មណំ រតិយំ យ មេ ទុតិយា វិជ្ជា អធិគតា អវិជ្ជា វិហតា វិជ្ជា ឧបបន្នា តមោ វិហតោ បនោ យថា បំ អប្បមត្តស្សា អាតាពិនោ បហិតន្តំ វិហរតោ អយំ ខោ មេ ព្រាហ្មណា ទុតិយា អភិនិម្មិតា អហោសិ គុកកិច្ឆា បកាសី វៈ អණ්ឌកោសមហាសោ ឯវំ សមាហិតេ បរិសន្ធេ បរិយោទទេ អណង្គនេ វិគតូបកិលេសេ មុតុភូតេ កម្មនិយេ ฐិតេ អនញ្ញបត្ទេ ក្ខយញ្ញាយ ចិត្តំ អភិនន្ទនាមិ សំ សោ ອິទំ ទុក្ខន្ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ ទុក្ខសមុទយោ ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ ទុក្ខនិរោធោ ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ ទុក្ខនិរោធគាមិនី បដិបទា ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ ອິមេ ភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ អាសវសមុទយោ ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ ភូតំ អភញ្ញស្សំ អយំ អាសវនិរោធគាមិនី បដិបទា ទេ យថាភូតំ អភញ្ញស្សំ តស្មេ ឯវំ ជា Evaṃ passato kammasavāpe cittaṃ vimuccatha, bhaviyasavāpe cittaṃ vimuccatha, avijjāyasavāpe vimuccatha, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ ahosi. Khīṇā jīvite vusitaṃ brahmacariyaṃ. Kataṃ karaṇīyaṃ nibbānaṃ itthattāyāti abhiññāsuṃ. Ayaṃ kho me brāhmaṇa rattiyā pacchime yāme tatiyā vijjā adhigatā avijjā vihatā vijjā uppannā tamo vihato āloko uppanno yathā taṃ appamattassa ātāpino viharato. Ayaṃ kho me brāhmaṇa tatiyā abhinipphutā ahosi. Kukkuṭicchā pakāseva samāhati. Evaṃ vutte virañcu brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Cettho bhavaṃ cettho bhavaṃ gotamo abhikkantaṃ bho gotama abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho jitaṃ vā ukkucceyya paṭicchannaṃ vā vivareyya mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya re vā tilapacco taṃ dhāreyya cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ bhūtaṃ kapariyāyena dhammo pakāsito esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhu saṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu ajjantake pāṇupetaṃ saraṇaṃ gataṃ adhivasitu ca me bhavaṃ gotamo veraññāyaṃ vasāyaṃ santaṃ bhikkhusaṅghena te adhivasesi bhagave taṇhaṃ bhāvena atha kho brāhmaṇo bhagavato adhivasanaṃ viditvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Tena kho pana samayena verañ te dvihetukā saiddhantikā salākavantā na sūkarā ujjhena paggahena yāpituṃ. Tena kho naṃ uttarāpathakā assavanijjā pañcamante asa he veraññāyaṃ vassā vāsaṃ upagatā honti. Te he assamaṇḍalikāsu bhikkhūnaṃ pattapatthapūlikaṃ paññattaṃ hoti. Bhikkhū pubbaṇhasamayaṃ nivasetvā pattacīvaramādāya veraññāyaṃ bandhāya visaṭetvā bandhaṃ ārabbhamānā assamaṇḍalikāsu bandhāyaṃ carantvā pattapatthapūlikaṃ ārāmaṃ haratvā urukāre koditvā koditvā paribhuñjanti. Āyasmā panānanto pattapūlikaṃ silāyaṃ bhuñjitvā bhagavato upanāmeti. Taṃ kho bhagavā paribhuñjate āsavā. សិក្ខា bhagave utukkhārasaccante anantāpi tathāgatā pucchante anantāpi na pucchante kālaṃ visetvā pucchante kālaṃ visetvā na pucchante atthasañcetaṃ gatā pucchante no anatthasañhitaṃ anatthasañhitesi dukkhito tathāgatānaṃ dvihārakehi bhagavanto bhikkhū paṭibujjhante dhammaṃ viya desessāmi sāvakānaṃ viya sikkhāpadaṃ paññapessāmi. Mate atha kho bhagave āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi. Khaṇu kho so ānanda utukkhārasattū te atha kho āyasmā ānando bhagavato idamanthaṃ āroci. Sādhu sādhu ānanda tamhehi ānanda sappurisehi vijitaṃ sotanaṃ atthi maññissa te atha kho āyasmā mahāmoggallāno yena bhagave tenupasaṅkami upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi ekamantaṃ nisinno kho taṃ etadavoca etarahi bhante. Veraññū dubbhikkhādvīhitikā seṭṭhakā salākā vattānasūkarā ujjhānapākahe. Nisabhante mahāpaṭhaviyyā heṭṭhimātaraṃ mathaṃ anīlakaṃ evamajjhātaṃ sādheyyahaṃ bhante paṭhaviṃ parivatteyyaṃ bhikkhū pappaṭakocaṃ. Te ye pana te moggallāna paṭhavī nisitā pāṇā te kathaṃ karissasīti. Haṃ bhante pāṇaṃ abhinimissāmi. Seyyathāpi mahāpaṭhavī ye paṭhavī nisitā pāṇā te tattha saṅkamissāmi. Ekena hatthena paṭhaviṃ parivattissāmīti. Alaṃ moggallāna matirucce te taṃ vippalāsaṃ pissattā paṭibujjhante. Sādhu bhante sabbo bhikkhusaṅgho uttarakāraṃ paṇḍiyā gaccheyyāti. Te moggallāna bhikkhū ānandimanto te kathaṃ karissasīti. Tathāhaṃ bhante karissāmi. Yathā sabbe bhikkhū gacchessantīti. Alaṃ moggallāna matirucce sabbassa bhikkhusaṅghassa uttarakuruṃ yāgamanante atha kho āyasmato sāriputtassa rahagatassa sa evaṃ cetasā parivitakko udapādi. Katame sānaṃ kho buddhānaṃ bhagavantānaṃ brahmacariyaṃ na ca raṭṭhikaṃ Saṃbuddhānaṃ bhagavantānaṃ brahmacariyaṃ ciraṇ-ṭhitikaṃ ahosī te attako. Āyasmā Sāriputto Yena samayaṃ paṭisallānā vuṭṭhito yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi, ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ idamavoca. Ahaṃ bhante tathāgatassa paṭisallīnā sā evaṃ cetasā parivitakko udapādi. Ñāṇaṃ kho buddhānaṃ bhagavantānaṃ brahmacariyaṃ na ciraṭṭhitikaṃ ahosi. Naṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ brahmacariyaṃ ciraṭṭhitikaṃ ahosīti bhagavato ca Sāriputta vipassissa bhagavato ca sikkhissa bhagavato ca vessabhussa brahmacariyaṃ bhagavato ca Sāriputta Kakusandhassa bhagavato ca Konāgamanassa bhagavato ca Kassapassa ciraṇṭhitikaṃ ahosīti. Ko nu kho bhante hetuko paccayo yena bhagavato ca sikkhissa bhagavato ca vessabhussa brahmacariyaṃ na ciraṭṭhitikaṃ ahosīti bhagavā ca sāri vipassī bhagavā ca sikkhī bhagavā ca vessabhū kilāsuno. Esuṃ sāvakānaṃ vitthārena dhammaṃ dassetuṃ appakañca nesaṃ ahosi suttaṃ kiyaṃ veyyākaraṇaṃ kiyathā udānaṃ iti vuttakaṃ cātakaṃ abbhutadhammaṃ vetullaṃ appaññattaṃ sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ anuttaraṃ pātimokkhaṃ tesaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ antaradhānena buddhānubuddhānaṃ sāvakānaṃ antaradhānena ye te pacchimā sāvakā niyyaniyamāniyā kotā niyyaniyacaccaniyaniyakulā pabbajitā te taṃ brahmacariyaṃ khippaññeva antaradhāpesuṃ. Seyyathāpi Sāriputta niyaniyapubbāni balake nakkhattāni suttena asaṅkahitāni tāni vyattho vicarate vidhamate vuṭṭhaṃsete taṃ kassa hetu yathā taṃ suttena asaṅkahitattā evameva kho Sāriputta tesaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ antaradhānena buddhānubuddhānaṃ sāvakānaṃ antaradhānena ye te pacchimā sāvakā niyyaniyamāniyā kotā niyyaniyacacca niyaniyakulā pabbajitā taṃ brahmacariyaṃ khippaññeva antaradhāpesuṃ kilāsuno. Te buddhā to ahesuṃ sāvake cetasā cetopariccāgaṃ āvattituṃ bhūtapubbaṃ Sāriputta vessabhū bhagavā arahaṃ sammāsambuddho aññatarasmiṃ bhiṃsanake vanasaṇḍe sahassaṃ bhikkhusaṅghaṃ cetasā cetopariccāgaṃ Āvattati anusāsati. Evaṃ vitakkiddhāmiya, evaṃ vitakkayattha, evaṃ manasikarotthāmiya, evaṃ Idaṃ paccāhattha, idaṃ upasampajja viharatthāti. Atha kho Sārīputta tesaṃ bhikkhusahassānaṃ vessabhūmiya bhagavatā arahatā sammāsambuddhena evaṃ āvattiyamānaṃ evaṃ anusāsayamānaṃ naṃ anupādāya āsavehi cittāni vimuccaṃsu. Tatra sutaṃ Sārīputta bhiṃsanakassa vanasantassa bhiṃsanakatasmiṃ hoti. Yo koci avītarāgo taṃ vanasantaṃ pavisati. Yebhuyyena lomāni hiṃsanti. Ayaṃ kho Sārīputta hetu ayaṃ paccayo yena bhagavato ca vipassissa bhagavato ca sekkhissa bhagavato ca vessabhussa brahmacariyaṃ na ciratthitikā ahosīti. Kho pana bhante hetu kho paccayo yena bhagavatā ca Kakusandhassa bhagavato ca Koṇāgamanassa bhagavato ca Kassapassa brahmacariyaṃ ciratthitikā ahosīti. Bhagavā ca Sārīputta Kakusandho bhagavā ca Koṇāgamano bhagavā ca Kassapo akilasuno sāvakānaṃ vuṭṭhānena dhammaṃ desetuṃ bahuñca nesaṃ ahosi sutaṃ geyyaṃ veyyākaraṇaṃ kiyathā udānaṃ iti vuttakaṃ cetakaṃ abbhutadhammaṃ vetālaṃ paññattaṃ sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ uddiṭṭhaṃ pātimokkhaṃ tesaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ antaradhānena buddhānubuddhānaṃ sāvakānaṃ antaradhānena ye te pacchimā sāvakā niyāniyamānā niyakotā niyacacca niyakulā pabbajitā te taṃ brahmacariyaṃ ciraṃ gamadhānaṃ ṭhapesuṃ. Seyyathāpi Sārīputta niyāniyapubbanī phalake nakkhattāni suttena susaṅgahitāni tāni ve taṃ na vikarati na vidhamati na viddhaṃsīti. Taṃ kissa hetu? Yathā taṃ suttena susaṅgahitato evameva kho Sārīputta tesaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ antaradhānena buddhānubuddhānaṃ sāvakānaṃ antaradhānena ye te pacchimā sāvakā niyāniyamānā niyakotā niyacacca niyakulā pabbajitā te taṃ brahmacariyaṃ ciraṃ dīghamadhānaṃ ṭhapesuṃ. Ayaṃ kho Sārīputta hetu ayaṃ paccayo yena bhagavato ca sandhassa bhagavato ca Koṇāgamanassa bhagavato ca Kassapassa brahmacariyaṃ ciratthitikā ahosīti. Atha kho āyasmā Sārīputto uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ uttarasaṅghaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā bhagavantaṃ Caṃ etassa bhagavā kālo, etassa sugata kālo, yaṃ bhagavā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññapeyya uddeseyya pātimokkhaṃ yathāyidaṃ brahmacariyaṃ aṭṭhaniyaṃ assācirātthiti. Kante āgamehi tvaṃ sārīputta, āgamehi sārīputta, tathāgato va tattha kālaṃ ciyanissati. Na tāva sārīputta satthā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññāpetvā uddissati pātimokkhaṃ yāva na idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Yato ca kho sārīputta idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Atha kho satthā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññāpeti uddissati pātimokkhaṃ tesaññeva āsavatthanīyānaṃ dhammānaṃ paṭiggaṇhetāya. Na tāva sārīputta idhe kacci āsavatthanīyā dhammā taññumahataṃ patto hoti. Yato ca kho sārīputta saṅgho rataññumahataṃ patto hoti. Atha idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Atha satthā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññāpeti uddissati pātimokkhaṃ tesaññeva āsavatthanīyānaṃ dhammānaṃ paṭiggaṇhetāya. Na tāva sārīputta idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe yāva na kho vipullamahataṃ patto hoti. Yato ca kho sārīputta saṅgho vipullamahataṃ patto hoti. Atha kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Atha satthā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññāpeti uddissati pātimokkhaṃ tesaññeva āsavatthanīyānaṃ dhammānaṃ paṭiggaṇhetāya. Na tāva sārīputta idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Yena saṅgho ariyapattamahataṃ patto hoti. Yato ca kho sārīputta saṅgho ariyabhaggamahataṃ patto hoti. Atha idhe kacci āsavatthanīyā dhammā saṅghe pātubhavanti. Atha satthā sāvakānaṃ sikkhāpadaṃ paññāpeti uddissati pātimokkhaṃ tesaññeva āsavatthanīyānaṃ dhammānaṃ paṭiggaṇhetāya. Nirupputo hi sārīputta bhikkhusaṅgho niriyattiṇṇavo appakattakālako suddho pariyodito sabbāpattatthito. Imesaṃ hi sārīputta pañcannaṃ bhikkhusatānaṃ yo pacchimako bhikkhu so sotāpanno avinipātadhammo niyato sambodhiparayanoti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi. Ācinnaṃ kho panetaṃ ānanda tathāgatānaṃ yehi nimantitā vasaṃ vasanti apāloketvā Janapadacarikaṃ pakkamanti āyāmanantā virañcaṃ brāhmaṇaṃ apalākessamāti. Evaṃ bhanteti kho āyasmānanto bhagavato paccassosuṃ. Atha kho bhagavā nivesetvā pattacīvaramādāya āyasmatā ānandena yena virañcassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatti āsane nisīdi. Atha kho virañco brāhmaṇo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho virañcaṃ brāhmaṇaṃ bhagavā etadavoca: Nimantitamhā tayā brāhmaṇa vassaṃ vuṭṭhā apalākema, taṃ icchāma. Mayañca napatacārikaṃ pakkamitunti. Saccaṃ bho gotama nimantitattha mayā vassaṃ vuṭṭhā. Yo tiyadhammo sanātano, tañca kho no asantaṃ nopi adhātukaṃ yathā taṃ kutiṭṭha labbhā bahukaccā kariyavasapokaraṇiyā adhivasito me bhavaṃ gotama svātanāya bhattaṃ saddhaṃ bhikkhusaṅghe neti adhivasesi bhagavā tanahi bhāvena. Atha kho bhagavā virañcaṃ brāhmaṇaṃ dhammeyyathāya santasetvā samādapetvā samuttejjitvā sampahaṃsitvā uṭṭhāyāsanā pakkāmi. Atha kho virañco brāhmaṇo tasā rattiyā accayena sagge nivesane tanīyaṃ bhojanīyaṃ paṭiyādipetvā bhagavato kālaṃ āroca. Pīsi kālo bho gotama niṭṭhitaṃ bhaddante. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivesetvā pattacīvaramādāya yena virañcassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatti āsane nisīdi saddhiṃ bhikkhusaṅghena. Atha kho virañco brāhmaṇo puttapamokkhaṃ bhikkhusaṅghaṃ paniddena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santhāpetvā sampavāretvā bhagavantaṃ buddhāvaṃ ānītapattapāṇaṃ ticīvarena acchādesi. Ekamekañca bhikkhuṃ tusayugena acchādesi. Atha kho bhagavā virañcaṃ brāhmaṇaṃ dhammeyyathāya santasetvā samādapetvā samuttejjitvā sampahaṃsitvā uṭṭhāyāsanā pakkāmi. Atha kho bhagavā virañcāyaṃ yathābhirantaṃ anupagamma sariyaṃ saṅghassaṃ kaṇṇakujjaṃ yena payāgapatiṭṭhānaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā payāgapatiṭṭhāne gaṅgaṃ nadiṃ uttaritvā yena bārāṇasī tathāvasare. Atha kho nasiyaṃ yathābhirantaṃ viharitvā yena vesālī tena cārikaṃ pakkāmi. Tena cārikaṃ caramāno yena vesālī tathāvasare tatra sotaṃ Sāliyaṃ viharati mahākūṭagirisalāyaṃ. Virañca bhiyanaviraṃ nadhetaṃ. អនុមោទនា ណា នឹងចឹងយើងសម្រាកមួយភ្លែតសិន ប៉ុន្តែមិនទាន់ម៉ោងប៉ុន្មានណា ណា ដោយសារសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជយើងមកចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសូត្រដែរ កម្មវិធីព្រឹកនេះគឺយើងបានចាប់ផ្ដើមធ្វើបទនមស្ការពីម៉ោង 7 កន្លះណា តាមបែបប្រពៃណីខ្មែរយើង ហើយម៉ោង 8 ម៉ោង 8 ហ្នឹងយើងចាប់ផ្ដើមសូត្រជាផ្លូវការរហូតដល់ម៉ោង 9 បានសម្រាកណា អញ្ចឹងយើងបន្តតិចទៀត តាមកាលវិភាគគេគឺយើងសូត្រពីម៉ោង 8 ដល់ម៉ោង 9 ព្រឹក បន្ទាប់មកមាន break ណា tea break សម្រាក 15 នាទី គឺពីម៉ោង 9 ដល់ម៉ោង 9:15 នាទី ឥឡូវនេះម៉ោងណា 8:16 ណា ឥឡូវនេះម៉ោង 8:16 នាទី អញ្ចឹងយើងបន្តសូត្រទៀត 2 នាទីទៀត យើងចាប់ផ្ដើមបន្តសូត្រទៀតរហូតដល់ម៉ោង 9 បានសម្រាកឆាន់តែឆាន់កាហ្វេណា ហើយដល់ម៉ោង 9:15 នាទី ដល់ម៉ោង 10 កន្លះ គឺយើងបន្តសូត្រកណា បន្តសូត្ររហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះ យើងសម្រាកដើម្បីនិមន្តទៅឆាន់បរិភោគអាហារនៅកាលចក្របងណា បន្ទាប់មកកម្មវិធីថ្ងៃរសៀលគឺចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោង 1 កន្លះ ម៉ោង 1 កន្លះ រហូតដល់ម៉ោង 3 កន្លះ ហើយក៏មាន tea break សម្រាកពីម៉ោង 3 កន្លះដល់ម៉ោង 3:45 គឺរយៈពេល 15 នាទី បានដល់ម៉ោង 3:45 នាទីដល់ម៉ោង 5 ហ្នឹងយើងផ្ដើមសូត្រតទៀតណា សូត្របិដករហូតដល់ម៉ោង 5 ល្ងាចណា ហើយទៅម៉ោងណា សម្រាក 1 ម៉ោងណា យើងសម្រាក 1 ម៉ោង ត្រឡប់មកវិញម៉ោង 6:00 នាទីល្ងាចហ្នឹង រហូតដល់ម៉ោង 8:45 នាទីយប់ គឺធម្មទេសនាក្រោមម្លប់ពោធិ៍ជារៀងរាល់ថ្ងៃ So I'd like to announce that as this is the first day for Cambodia team to start to lead the chanting, starting from the very first page of Vinaya Pitaka. And so we would like just to give some more information again and again about the schedule that will be happening every day from today until the day 11. As you have already joined in this gathering, we have started at 7:30 by paying homage to the Triple Gem. After that, the real chanting begins at 8 a.m. until 9 a.m. This is the continuation of the chanting. And then we will have a tea break for 15 minutes from 9 to 9:15. And after that, we come back from 9:15 until 10:30 or 45 for the chanting. After that, around 10:30 or 10:45, we go for lunch at the Kalachak ground. So this is the program for the morning. Whereas for the daytime, starting from 1:30, starting from 1:30 until 3:30, it will be the chanting, the chanting period from 1:30 to 3:30. Then we have a tea break for 15 minutes, and we start again from 3:45 to 5 p.m. This is the chanting period. And then we have another break for an hour, and we come back and start from 6 p.m. to 8:45 p.m. This is the period for the Dhamma talk under the sacred Bodhi tree. So please, everybody, bear in mind about the schedule and be punctual. Respect the time, and we also will have a whiteboard placed on here to remind everybody about the timetable. ណាជាកិត្តិយសដែលសម្ដេចព្រះអភិសិរ័យបានយាងចូលរួមក្នុងកម្មវិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិលើកទី18ណា So we will start in the next 2 minutes. Our Cambodian team will start, continue the chanting in the next 2 minutes. And we also will announce the pages. Maybe some of you may not find the page in your own language, but we will announce by comparing the page in Romanization and in Cambodian page as well, and for Thai as well. We are still working on that, so please bear with us. សូមឲ្យលោកដែលនៅឈរខាងមុខនេះកុំឲ្យឈរ ហើយគ្រូបា And also those who stand here, please clear the road as everybody is walking around. You can walk, you can pass for some work, but if you're not organizing team, please clear the way here because you stand and block the way, and we have the camera around picturing and taking a video of the chanting. So please kindly cooperate with us. Please clear the way for the main road here. So we kind of block up people and the way to the main stage here. So please kindly cooperate with us. And for those who trying to make donation to the monks chanting, so we have allow for that only in the break time. So while the monks are chanting, please don't break into the monks' place, okay? Because it doesn't look nice. I like to request everybody to stand clear and stay away while the monks are chanting. So this is a sign of respect for others and for the monks as well. ចឹងសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ខណៈពេលដែលព្រះសង្ឃកំពុងសូត្រហ្នឹង សូមរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់ កុំដើរឆ្វេងឆ្វាយកាត់វេទិកាណាបង។ នៅពេលដែលម៉ោងសម្រាក15នាទីហ្នឹង ញាតិញោមអាចប្រគេនអ្វីក៏បានដែរ ប្រគេនភេសជ្ជៈ ប្រគេនទឹក ប្រគេនបច្ច័យអីតាមសទ្ធាបង។ ប៉ុន្តែពេលដែលកំពុងសូត្រ សូមរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ ដោយសារយើងមានការចាក់ផ្សាយបន្តផ្ទាល់ជុំវិញពិភពលោក ទាំងនៅលើ page របស់ក្រុមប្រឹក្សាសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិ ទាំងនៅលើ page របស់ពុទ្ធិកសមាគមព្រះសង្ឃខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិក និងតាមបណ្ដា page នានាទូទាំងសកលលោក។ សូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់រក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អ។ So I like to keep everybody in tidy place, nice and clean, as we are also live streaming around the world. So people who are following us on the live show, they cannot hear us well because you keep walking and block the way. So please stand clear and keep the main stage clear. So we respect for everybody, especially for those who also joining the live stream and follow us in chanting. So please understand that. Thank you very much. So we will begin our chanting again soon, in the next another minute. ណា សូម1នាទីទៀតយើងនឹងចាប់ផ្ដើម ហើយសូមម្ចាស់ដែលដឹកនាំសូត្រ បើយើងអាចប្រកាសទំព័រផងជាការល្អសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទដែលកំពុងសូត្រតាម ទាំងនៅតង់ខ្មែរ ទាំងនៅកន្លែងឆាកធំ ទាំងនៅតាម live stream ណា កំពុង live នេះគឺទូទាំងពិភពលោក កំពុងមើលយើងជាង20000នាក់ទៀត កំពុងរៀនសូត្រតាម។ អញ្ចឹងសូមការសូត្រទាំងអក្ខរាវិរុទ្ធ ទាំងភាសាបាលី សូមឲ្យមានភាពច្បាស់លាស់ណា ហើយសូមឲ្យមានសំឡេងនៅលើមីក្រូហ្នឹងតគ្នារហូត កុំឲ្យដាច់ទៀតណា។ ព្រះសង្ឃដែលកាន់មីក្រូហ្នឹងធ្វើម៉េច យើងឆ្លាស់ដង្ហើមគ្នា កុំឲ្យដាច់ ដាច់ទាំងអស់គ្នា អ្នកនៅក្រោយអត់ឮណា។ អញ្ចឹងសូមសហការគ្នាបានអស់ណា។ អមត្រូវ គ្រូអមត្រូវ នៅលើកទី1 ចាប់ទៅហ្មងណា។ សូមពិនិត្យមើលទៅទំព័រ35ណា 35 ខ្មែរណា ណា ណា នេះវត្តខ្មែរយើង 35 36 យកនេះ Okay, please go to page 54. ណា page 54 ណា ណា Pārājikakhande paṭhamasikkhāpadaṃ. Anumodanīya. Pārājikakhande paṭhamasikkhāpadaṃ. Tena kho pana samayena Vesāliyā avidūre kalantakiammoho te tattha suciṇṇo nāma kalantaputto cediputto hoti. Atha kho suciṇṇo kalantaputto sambahulī sahāyake saddhiṃ vesāliṃ akāmisi kenaci devaṃ karaṇīye na. Tena kho pana samayena bhagavā mahatiyā parisāya parivuttā dhammaṃ desento nisinno hoti. Aṭṭhacca kho suciṇṇo kalantaputto bhagavantaṃ mahatiyā parisāya parivuttaṃ dhammaṃ desentaṃ nisinnaṃ disvā nāssa etadahosi: Yannūnahaṃ pe dhammaṃ suṇeyyāti. Atha kho suciṇṇo kalantaputto parisātenupasaṅkami, upasaṅkamitvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisannā ssa kho suciṇṇā ssa kalantaputtassa etadahosi: Yathā yathā kho ahaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, nayidaṃ sukaraṃ akaraṃ abyāvasattā, ekantaparipuṇṇaṃ ekantapariśuddhaṃ saṅkalikkhettaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Yannūnehaṃ kesamassuṃ ohartvā kasāyāni vaṭṭhāni ajjhādetvā rasmā anagiriyaṃ pabbājeyyanti. Atha kho sā parisā bhagavatā dhammeyya kathāya sandesitā samātapitā samuttejitā sampahaṃsitā uṭṭhāya āsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Suciṇṇo kalantapunto aciravuṭṭhita parisāya yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho suciṇṇo kalantapunto bhagavantaṃ avoca yathā yathāhaṃ bhante bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Na hidaṃ sukaraṃ akiraṃ abyāvasattā ekantaparipuṇṇaṃ ekantapariśuddhaṃ saṅkalikkhettaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Iccāmahaṃ bhante kesamassuṃ ohartvā kasāyāni vaṭṭhāni ajjhādetvā akirasmā anagiriyaṃ pabbājituṃ. Yena verayassa brāhmaṇassa nivesanaṃ, te upasaṅkami, upasaṅkamitvā paññante āsane nisīdi. Atha kho verañño brāhmaṇo ye tena kho ahaṃ bhante anuññāto mātāpitūhi akirasmā anagiriyaṃ pabbājeyya. Tena kho suciṇṇā tathāgatā ananuññātānaṃ mātāpitūhi puttaṃ pabbājenti. Te sohaṃ bhante tathā karissāmi yathā maṃ mātāpitaro anuññānussanti akirasmā anagiriyaṃ pabbājeyya. Te atha kho suciṇṇo kalantapunto vesāliyaṃ taṃ karaṇīyaṃ tiritvā yena kalantakammo yena mātāpitaro tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā mātāpitaro etadavoca: Amhātātā yathā yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi. Na hidaṃ sukaraṃ akiraṃ abyāvasattā ekantaparipuṇṇaṃ ekantapariśuddhaṃ saṅkalikkhettaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Iccāmahaṃ kesamassuṃ ohartvā kasāyāni vaṭṭhāni ajjhādetvā parighattāya nirattako hissāhi buddhabhikkhusaṅgho nirādīnavo appagatākārako chuddho pariyodāno sāre patiṭṭhito. Imesaṃ hissāhi buddhapañca sudinnaṃ kalantaputtaṃ iti vocuṃ. Tvaṃ kho Siddhattha sudinnā amhākaṃ ekaputtako piyo manīpo sukhī ṭhito sukhaparihato. Na tvaṃ tattha sudinnā kiñci dukkhassa jīrṇessesi maraṇena pi mayanti. Akamhākā vineyya bhavissāma kiṃ pana mayaṃ taṃ jīvantaṃ anujīrṇissāma. Akirasmā anakiriyaṃ pabbājeyyāti. Dutiyampi kho sudinno kalantaputto mātāpitaro iti voca. Amhā tattha yathā yathāhaṃ bhagavatā dhāraṃ ajjeva satā ekantaparipuṇṇaṃ ekantapariṣuddhaṃ saṅghalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ icchāmahaṃ. Kesamāsuṃ oharaitvā kasāyāni vaṭṭhāni acchāditvā akirasmā anakiriyaṃ pabbājituṃ anujīrṇettha maṃ akirasmā anakiriyaṃ pabbājeyyāti. Dutiyampi kho sudinnassa kalantaputtassa mātāpitaro sudinnaṃ kalantaputtaṃ iti avocuṃ. Tvaṃ kho Siddhattha sudinnā amhākaṃ ekaputtako piyo manīpo sukhī ṭhito sukhaparihato. Na tvaṃ tattha sudinnā kiñci dukkhassa jīrṇessesi maraṇena pi mayanti. Akamhākā vineyya bhavissāma kiṃ pana mayaṃ taṃ jīvantaṃ anujīrṇissāma. Akirasmā anakiriyaṃ pabbājeyyāti. Tatiyampi kho sudinno kalantaputto mātāpitaro iti avoca. Amhā tattha yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājīrṇyāmi. Na hidaṃ sukaraṃ akiraṃ ajjeva satā ekantaparipuṇṇaṃ ekantapariṣuddhaṃ saṅghalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ icchāmahaṃ. Kesamāsuṃ oharaitvā kasāyāni vaṭṭhāni acchāditvā akirasmā anakiriyaṃ pabbājituṃ anujīrṇeyyāma. Veramaññassa brāhmaṇassa nivesanaṃ, devapajjaṅgame upasaṅkamitvā paññattiṃ āsane nisajjhi. Rañco brāhmaṇo yena bhagavā Tvaṃ kho Siddhattha sudinnā amhākaṃ ekaputtako piyo manīpo sukhī ṭhito sukhaparihato. Na tvaṃ tattha sudinnā kiñci dukkhassa jīrṇessesi. Paṭighātāya niratthabhūmi sārīputta bhikkhusaṅgho virādīnavo appagatākārako sutto pariyodāno sāre patiṭṭhito ime yaṃ pabbājeyyāti. Atha kho sudinno kalantaputto na mayaṃ mātāpitaro anujīrṇanti. Agirasmā anagiriyaṃ pabbajye ye te tatheva anantarahitāya bhūmiye nipajji idheva me maraṇaṃ bhavissate pabbajye viyyate atha kho sudanno kalantapanto ekaṃ pe bhattaṃ na bhuñji dve pe bhattāni na bhuñji taini pe bhattāni na bhuñji cattāri pe bhattāni na bhuñji pañca pe bhattāni na bhuñji cha pe bhattāni na bhuñji satta pe bhattāni na bhuñji. Kalantapattaṃ etadavocaṃ. Tvaṃ kho seṭṭho sudanna mahākaṃ ekapattako bhiyyo manīpo sukhe ṭhito sukhaparihato. Na tvaṃ tattha sudanna kañci dukkhassa jīnise maraṇena pe mayanti akāmakā vineyya bhavissāma. Kaṃ pana mayaṃ taṃ jīvantaṃ anujīnissāma agirasmā anagiriyaṃ pabbajeyya uddhehi tattha sudanna bhuñje ca pivaca paricārehi. Bhuñjanto pivanto paricārento kāme paribhuñjanto puññāni karonto abhiramāsu na taṃ mayaṃ anujīniyema agirasmā anagiriyaṃ pabbajeyya te evaṃ vutte sudanno kalantapanto tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho pe tatiyampi kho sudannassa kalantapattassa mātāpitaro sudannaṃ kalantapattaṃ etadavocuṃ. Tvaṃ seṭṭho sudanna amhākaṃ ekapattako bhiyyo manīpo sukhe ṭhito sukhaparihato. Na tvaṃ sudanna kañci dukkhassa jīnise maraṇena pe mayanti akāmakā vineyya bhavissāma. Mayaṃ taṃ jīvantaṃ anujīnissāma agirasmā anagiriyaṃ pabbajeyya uddhehi tattha sudanna bhuñje ca pivaca paricārehi ca bhuñjanto pivanto paricārento kāme paribhuñjanto puññāni karonto abhiramāsu na taṃ mayaṃ anujīniyema agirasmā anagiriyaṃ pabbajeyya te. Tatiyampi kho sudanno kalantapatto tuṇhī ahosi. Atha kho sudannassa kalantapattassa sahāyakā yena sudanno kalantapatto tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā sudannaṃ kalantapattaṃ etadavocuṃ. Tvaṃ kho sesāmhi sudanna mātāpitūnaṃ ekapat Puttako piyo manīpo sukhī ṭhito sukhaparihato, na tvaṃ saṃvassa tanna kiñci dukkhassa jīṇissesi maraṇena pete. Mātāpitaro akāmakā vineyya bhavissanti, kaṃ pana taṃ jīvantaṃ aññena vedayuñca sabbe pāpassa nivesanaṃ te upasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatti āsabhaṇissanti. Atha kho verañño brāhmaṇo yena bhagavato parivaṇṇo paricārento gāme paribhuñjanto puññāni karonto abhiramāma so, na taṃ mātāpitaro anujīnanti. Akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyīti. Evaṃ vutti sutinno kalantaputtā taṇhe ahosi. Dutiyampi khopi tatiyampi kho sutinnassa kalantaputtassa sahāyakā sutinnaṃ kalantaputtakaṃ caṃ tvaṃ khosi sammasutinnapi. Tatiyampi kho sutinno kalantaputto taṇhe ahosi. Atha kho sutinnassa kalantaputtassa sahāyakā yena sutinnassa kalantaputtassa mātāpitaro tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā sutinnassa kalantaputtassa mātāpitaro etadavocuṃ. Amhātātha eso sutinno anantarahitāya bhummiyā nipanno idheva me bhavissati pabbajjeyīti. Sace tumhe sutinnaṃ nyanujīnissatha akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyya, tatheva maraṇaṃ āgamissati. Sace pana tumhe sutinnaṃ anujīnissatha akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyya, pabbajitaṃpi naṃ dakkhisaṃ. Sace sutinno niyabhiramissati akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyya, kā tassa aññā gati bhavissati. Idheva pacchāgamissati anujīnetha sutinnaṃ akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyīti. Anujīnemma tātā sutinnaṃ akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyīti. Atha kho sutinnassa kalantaputtassa sahāyakā yena sutinno kalantaputto tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā sutinnaṃ kalantaputtaṃ etadavocuṃ. Uṭṭhīhi sammasutinna anuññātosi mātāpitūhi akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyīti. Atha kho sutinno kalantaputto anuññātomhi kira mātāpitūhi akirasmā anakīriyaṃ pabbajjeyīti. Hattho udako pāṇinā bhattāni paripuñjanto vuṭṭhāsi. Atha kho sutinno kalantaputto katipāhaṃ palaṅ gīhetvā Saṅkamitvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho Sudinno kalantapaṭṭho bhagavantaṃ etadavoca: Anuññātohi ahaṃ bhante mātāpitūhi agirasmā anagiriyaṃ pabbājeyya, pabbājetu maṃ bhante bhagavāti. Atha kho Sudinno kalantapaṭṭho bhagavato santike pabbajjaṃ āraddha upasampadaṃ. Acirupasampanno ca panāyasmā Sudinno evarūpe duṭṭhaguṇe samādhiyeyya vattati. Āraññiko hoti piṇḍapātiko paṃsukūliko sapadānacāriko aññataraṃ vajīkammaṃ upanissāya viharati. Tena kho pana samayena Vajjī dubbhikkhā hoti. Dvihetukā settatthikā salākā vattānusūkarā ujjhāna paggahena yāpetuṃ. Atha kho āyasmato Sudinnassa etadahosi: Etarahi kho Vajjī dubbhikkhā dvihetukā settatthikā salākā vattānusūkarā ujjhāna paggahena yāpetuṃ. Bahū kho pana me Vesāliyaṃ ñātakā atthi mahadhane mahābhogā bahutejā paraparajjatā bahutavatthūpakaraṇā bahutadhanaddhaññā. Yannūnāhaṃ ñātakānaṃ upanissāya vihareyyaṃ, ñātakāpi maṃ nissāya dānāni dassenti puññāni karissanti bhikkhucariyābhaṃ lajjanti. Ahañca paṇḍakena na garamissāmīti. Atha kho āyasmā Sudinno senāsanaṃ saṃsāmetvā pattacīvaramādāya yena Vesālī tena pakkāmi anupuppena cārikaṃ caramāno yena Vesālī tadavasare tatra sutaṃ āyasmā Sudinno Vesāliyaṃ viharati mahāvane kuṭāgirasālāyaṃ assosuṃ kho āyasmato Sudinnassa ñātakā Sudinno girigalantapaṭṭho Vesāliṃ anupaddati. Te āyasmato Sudinnassa saddhimattidālipāke bhaddhā vihāraṃ abhihariṃsu. Atha kho āyasmā Sudinno te saddhimattidālipāke bhikkhūnaṃ vissajjetvā pubbabhāsamayaṃ nivesetvā pattacīvaramādāya kalantakāmaṃ paṇḍeyya pavese kalantakāme sapadānaṃ paṇḍeyya caramāno yena nivesanaṃ tenupasaṅkami. Tena kho pana samayena āyasmato Sudinnassa ñātidesai abhidūsikaṃ bhūmiyā sañchandetu kammā hoti. Atha kho āyasmā Sudinno taṃ ñātidesaṃ etadavoca. Sacetaṃ bhagini padāniyadhammaṃ. Idha me bhante atthirāte atha kho āyasmato Sudaṇṇassa ñattidesitaṃ abhidosikaṃ bhummāsaṃ āyasmato Sudaṇṇassa bhante akirantaihaṭṭhānañca pādenañca sarassa ca nimittaṃ agahese. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa ñattidesayāyasmato Sudaṇṇassa mettā tenupasaṅkami upasaṅkamitvā āyasmato Sudaṇṇassa mettaraṃ etadavoca: Yakkheyya jinayyase ayyaputto Sudaṇṇo anuppatto. Sace ce saccaṃ bhaṇase adesitaṃ karomīti. Tena kho pana samayena āyasmā Sudaṇṇo taṃ abhidosikaṃ bhummāsaṃ aññataraṃ goṭṭhamūlaṃ nissāya paribhuñjate. Idāpi kho āyasmato Sudaṇṇassa kammantā āgacchanto. Āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ taṃ abhidosikaṃ bhummāsaṃ aññataraṃ goṭṭhamūlaṃ nissāya paribhuñjantaṃ disvāna yenāyasmā Sudaṇṇo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ etadavoca: Atthi nimmātātha Sudaṇṇa abhidosikaṃ bhummāsaṃ paribhuñjissase nanu. Tāta Sudaṇṇa sakattehaṃ gabbhantaṃ Kho te gahapati gehaṃ tathāyaṃ abhidosiko bhummāso mayā laddho te. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa pitā āyasmato Sudaṇṇassa pihāyaṃ gahetvā āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ etadavoca: Ehi tāta Sudaṇṇa gharaṃ gamissāmi te. Atha kho āyasmā Sudaṇṇo yena sakapito nivesanaṃ tenupasaṅkami upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa pitā āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ etadavoca: Bhuñja tāta Sudaṇṇa te alaṃ gahapati kataṃ me ajja bhaddekaccanti adhivesehi tāta Sudaṇṇa yābhaddante adhivesesi kho āyasmā Sudaṇṇo taṇhai bhiyavena. Atha kho āyasmā Sudaṇṇo uṭṭhāyāsanāpakkāmi. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa metā tassa rattiyā accayena hiratena gomayena paṭhaviṃ oppuññapetvā dve puññe kārāpese ekaṃ hiraññassa ekaṃ suvaṇṇa tāva mahantā puññe pahesuṃ orato ṭhito puriso parato ṭhitaṃ purisaṃ parato ṭhito puriso orato ṭhitaṃ na passatīti puññe kirañcehi paṭicchādepetvā majjhe āsanaṃ paññāpetvā tirokaraṇīyaṃ Petvā āyasmato Sudaṇḍassa purāṇaduṭṭhiyikaṃ āmantesi. Tena hi vatthu yena alaṅkārena alaṅkatā puttassa Sudaṇḍassa piya ahosi. Maṇiyapāṭena alaṅkārena alaṅkarate. Evaṃ ayyate kho āyasmato Sudaṇḍassa purāṇaduṭṭhiyikā āyasmato Sudaṇḍassa mittuyā paccososi. Atha kho āyasmā Sudaṇḍo pubbaṇhasamayaṃ nivesetvā pattacīvaramittiyā yena sakkapitu nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho āyasmato Sudaṇḍassa pitā yenāyasmā Sudaṇḍo tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā tipuñce āyasmantaṃ Sudaṇḍaṃ etadavoca: Idaṃ te tāta Sudaṇḍa mittumattikaṃ aṭṭhikāya atthi dhanaṃ aññaṃ piṭikaṃ aññaṃ pitāmahaṃ labhe tāta Sudaṇḍa hīnāya vatatvā bhoggyā ca bhuñjituṃ puññāni ca kātuṃ ehi tvaṃ Sudaṇḍa hīnāya vatatvā bhoggyā ca bhuñjaso puññāni ca karohīti. Tāta na usā visahāmi abhirato ahaṃ brahmacariyaṃ carāmīti. Dutiyampi kho pe tatiyampi kho āyasmato Sudaṇḍassa pitā āyasmantaṃ Sudaṇḍaṃ etadavoca: Idaṃ te tāta Sudaṇḍa mittikaṃ aṭṭhikāya atthi dhanaṃ aññaṃ piṭikaṃ aññaṃ pitāmahaṃ labhe tāta Sudaṇḍa hīnāya vatatvā bhoggyā bhuñjituṃ puññāni ca kātuṃ ehi tvaṃ tāta Sudaṇḍa hīnāya vatatvā bhoggyā ca bhuñjaso puññāni ca karohīti. Vadeyyaṃ kho taṃ gahapati sace tvaṃ mittikattheyāsīti. Vadehi tāta Sudaṇḍeti. Tena hi tvaṃ gahapati mahanti mahanti sāni passappake kāre hiraññasuvaṇṇassa pūrāpetvā sakaḍehi nibbehāpetvā majjhe paṅkeyya saute āsādehi taṃ kesāhetu yaṃ hi te gahapati bhavissati tato nidinnaṃ bhayaṃ viya campi tattaṃ viya lomahaṃso viya ārakkho viya so tena bhavissatīti. Evaṃ vutte āyasmato Sudaṇḍassa pitā anattamano ahosi. Kataṃ hi nāma putto Sudaṇḍo evaṃ vakkatīti. Atha kho āyasmato Sudaṇḍassa pitā āyasmato Sudaṇḍassa purāṇaduṭṭhiyikaṃ āmantesi. Tena hi vatthu tvaṃ piyā ca manīpā ca appeva nāma putto Sudaṇḍo tuyhaṃpi vacanaṃ kariyāti. Ko āyasmato Sudantassa purāṇadutiyikā, āyasmato Sudantassa paṭisoka hetvā āyasmantaṃ Sudantaṃ etadavoca: Ketisā niyamatā āyaputta ajjarāyo yeyyaṃ tvaṃ hetu brahmacariyaṃ carasete, na kho ahaṃ bhagini ajjarānaṃ hetu brahmacariyaṃ carāmīti. Atha kho āyasmato Sudantassa purāṇadutiyikā āccattake maṃ āyaputto Sudanto yatena samudde caratīti, tatheva muñcitā pabbata. Atha kho āyasmā Sudanto pitaraṃ etadavoca: Sace gahapati bhojanaṃ detabbaṃ, detha me anuviheṭhayathāti, bhuñjatha tha Sudanneti. Atha kho āyasmato Sudantassa mātā ca pitā ca āyasmantaṃ Sudantaṃ paniddena khādanīyena bhojanīyena santāpesuṃ sampavāresuṃ. Atha kho āyasmato Sudantassa mātā āyasmantaṃ Sudantaṃ puttāvaṃ onetapaṭṭhapānaṃ etadavoca: Taṃ tātha Sudantakulaṃ atthaṃ mahadhanaṃ mahābhogaṃ bahūtarūparajataṃ bahūtavattūpakaraṇaṃ bahūtadhanaññaṃ labhe tātha Sudantahīnā yāvatttatvā bhoge ca bhuñjituṃ puññāni kātuṃ ehi tvaṃ tātha Sudantahīnā yāvattitvā bhoge ca bhuñjāso puññāni ca karohīti. Āma na ussahāmi na vissahāmi, abhirato ahaṃ brahmacariyaṃ carāmīti. Dutiyampi kho pe, tatiyampi kho āyasmato Sudantassa mātā āyasmantaṃ Sudantaṃ etadavoca: Idaṃ tātha Sudantakulaṃ atthaṃ mahadhanaṃ mahābhogaṃ bahūtajetarūparajataṃ bahūtavattūpakaraṇaṃ bahūtadhanaññaṃ tena hi tātha Sudantabījakaṃ petehi me no aputtakaṃ sāpateyyaṃ Licchavino atiharāpesunti. Etaṃ kho me āma sakkā kātunti. Gahaṃ pana tātha Sudanta etarahi viharasīti mahāvane. Āmāti āyasmā Sudanto uṭṭhāyāsanā pakkāmi. Atha kho āyasmato Sudantassa mātā āyasmato Sudantassa purāṇadutiyikaṃ āmantesi: Tena hi vatthu yade utunī ahosi, pubbaṃ te uppannaṃ hoti, atha me āroceyyāsīti. Evaṃ āyāti kho āyasmato Sudantassa purāṇadutiyikā āyasmato Sudantassa mātuyā paccassosuṃ. Atha kho āyasmato Sudantassa purāṇadutiyikā na ciraseva utunī ahosi, pubbaṃ Pubbabhaṃsā uppajji. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa purāṇadutiyikā āyasmato Sudaṇṇassa mettaraṃ etadavoca: Utunimhe aye pubbaṃ me uppannaṃ tena heva duyena alaṅkārena alaṅkatā puttassa Sudaṇṇassa piyā ahosi manīyapaṃ alaṅkārena alaṅkarāti. Evaṃ aye te kho āyasmato Sudaṇṇassa purāṇadutiyikā āyasmato Sudaṇṇassa mettuyā paccassosuṃ. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa mettā āyasmato Sudaṇṇassa purāṇadutiyikaṃ ādāya yena mahāvanaṃ yenāyasmā Sudaṇṇo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ etadavoca: Idaṃ tāta Sudaṇṇakulaṃ atthaṃ mahadhanaṃ mahābhogaṃ pahūtaje parajataṃ pahūtavatthu pakaraṇaṃ pahūtadhanadhaññaṃ labhya tāta Sudaṇṇa hīnā yāvatassa bhogyā ca bhuñjituṃ puññāni ca kātuṃ ehi tvaṃ tāta Sudaṇṇa hīnā yāvatassa bhogyā ca bhuñjaso puññāni ca karohīti. Amma na ussa mi na vissahāmi abhirato ahaṃ brahmacariyaṃ carāmīti. Dutiyampi kho me tatiyampi kho āyasmato Sudaṇṇassa mettā Sudaṇṇaṃ etadavoca: Idaṃ tāta Sudaṇṇakulaṃ atthaṃ mahadhanaṃ mahābhogaṃ pahū tarūparajataṃ pahūtavatthuupakaraṇaṃ pahūtadhanadhaññaṃ tena hi tāta Sudaṇṇa pete me no aputtakaṃ sāpateyyaṃ Licchaviṇo atiharāpisunti. Etaṃ kho me amma sakkā kātunti purāṇadutiyikāya piri gahetvā mahāvanaṃ acchokkhyahetvā appaññatti sikkhāpade anā so purāṇadutiyikāya tikkhattuṃ methunaṃ dhammaṃ abhiviññāpesi sā tena gabbhaṃ gaṇhe bhumme deve saddamanussāvesuṃ. Nirabbhuto vata bho bhikkhusaṅgho niriyātīnavo sudaṇṇena kalantaputtena abbhutaṃ uppāditaṃ adīnavo uppādito te bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Nirabbhuto vata bho bhikkhusaṅgho nirā sudaṇṇena kalantaputtena abbhutaṃ uppāditaṃ ādīnavo uppādito te itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Atha kho āyasmato sudaṇṇassa purāṇaduṭṭhiyikā kappassa paripākamantheyya puttaṃ vijjeyye. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa sahāyakā tassa therakassa pi ca kho te niyamaṃ ākaṅsu āyasmato Sudaṇṇassa purāṇatuyyikāya pi ca niyatā te niyamaṃ ākaṅsu āyasmato Sudaṇṇassa pi ca kappitā te niyamaṃ ākaṅsu te aparena samayena ubho aggirasmā anagiriyaṃ pabbajitva arahantaṃ kaṃsu. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa ahu deva Kukkojjaṃ ahu Vippaṭisāro aliyabhyo vata me na vata me liyabhyo dulladdhaṃ vata me na vata me suladdhaṃ. Yohaṃ evaṃ svākkhāte dhammavinaye pabbajitva niyasaṅghaṃ yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ caritanti. Yo teneva Kukkojjena rena keso ahosi rukkho duppaṇṇo uppanno dukkhajāto dhamma saddhatakatto antamano niramano dukkhetumano vippaṭisāre pajjeyyi. Atha kho āyasmato Sudaṇṇassa sahāyakā bhikkhū āyasmantaṃ Sudaṇṇaṃ etadavocuṃ. Pubbe kho tvaṃ āvuso Sudaṇṇa vaṇṇaviya ahosi painandiyo pasannamukkhavaṇṇo vippasannassa vivaṇṇo pariyodhiyato so dhyāni tvaṃ etarahi keso rukkho duppaṇṇo uppanduppandukkhajāto dhananissandhatato antamano līnamano dukkhetumano vippaṭisāre pajjeyyasi. Kacci no tvaṃ āvuso Sudaṇṇa to brahmacariyaṃ carasīti. Na kho ahaṃ āvuso anabhirato brahmacariyaṃ carāmi. Atthi me pāpakammaṃ kataṃ purāṇatuttiyikāya dhammo paṭisevito tasmā mayhaṃ āvuso ahu deva Kukkojjaṃ ahu vippaṭisāro vata me na vata me liyabhyo dulladdhaṃ vata me na vata me suladdhaṃ. Yohaṃ evaṃ svākkhāte dhammavinaye pabbajitva niyasaṅghaṃ yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ caritanti. Alaṃ hete āvuso Sudaṇṇa Kukkojjāya alaṃ vippaṭisārāya yaṃ tvaṃ evaṃ svākkhāte dhammavinaye pabbajitva na sakkhisasi yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Nanu āvuso bhagavatā anekapariyāyena viriyagheyyadhammo desito no sarāgeyya visaṃyogeyyadhammo desito no saṃyogeyya anupādāneyyadhammo desito no saupādāneyya. Tattha niyamā tvaṃ āvuso bhagavatā viriyagheyyadhamme desite sarāgeyya cetesase visaṃyogeyyadhamme desite saṃyo te se anupādāniyā dhamme desite sa upādāniyā cetesasena no āvuso bhagavatā anekapariyāyena ariyakiriyā dhammo desito matanamattaniyā vipāsavinayā arayasamuggyatāya vatthupaccedāya taṇhakkhayāya virakkkhayāya nirodhāya nibbānāya dhammo desito nano āvuso bhagavatā pariyāyena kāmānaṃ pahānaṃ agghātaṃ kāmasaññānaṃ pariññā agghātā kāmapipāsānaṃ paṭivinayo agghāto kānaṃ samuggyato agghāto kāmapariḷāhānaṃ vūpasamo agghāto. Netaṃ āvuso appasannānaṃ vyappasādāya pasannānaṃ vyappayobhāvāya. Atha khvetaṃ āvuso appasannānañceva appasādāya pasannānañca eka aññathattāya. Te atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ sudantaṃ anekapariyāyena va bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. ណា សូមអរគុណច្រើន។ ឥឡូវនេះយើងដល់ម៉ោងសម្រាក 15 នាទី សម្រាប់ឆាន់តែណា ហើយឬក៏បន្ទប់ទឹកតែ 15 នាទីទេ។ ឥឡូវនេះម៉ោង 9:20 នាទី អញ្ចឹង 9:35 យើងបន្តសូត្រទៀតរហូតដល់ម៉ោង 10:35។ So now let's have a tea break for 15 minutes and we will continue in the next 15 minutes. Right now is 9 past 20 minutes, so we will be back in 15 minutes and we continue our chanting from 9:35 until 10:35. Thank you. Please have a tea break. សូមអនុមោទនា។ ដល់ម៉ោង 10:35 10 កន្លះ អូ 1 ម៉ោងនេះទៀត ម៉ោង អ្នកដឹកនាំសំខាន់ណាស់ ដល់ដឹងការទៀត So I would like to inform that for those who like to donate anything, you can do it right now, but not more than 10 minutes, because our monk have to sit back in the next 10 minutes after the tea break. So please keep it clean and nice, because our monks are very respected. We have our His Holiness Samdech, all the official monks from different countries around the world. So please bear in mind that whatever you do, please be respectful to our most senior monks representing different countries around the world. ចឹងសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ពេលវេលានៃការសម្រាកតែកាហ្វេនេះតែ 10 នាទីទេ ឥឡូវយើងសល់ពេល 10 នាទី ហើយត្រូវត្រឡប់មកវិញឲ្យទាន់ពេល ហើយក្នុងខណៈពេលនេះ ប្រសិនបើត្រូវមានណាភេសជ្ជៈតែឬក៏ទេយ្យធម៌ណាប្រគេនព្រះសង្ឃតាមតង់តាមទីកន្លែងនៅដើមពោធិព្រឹក្ស ក៏អញ្ជើញតាមការគួរ ប៉ុន្តែធ្វើយ៉ាងណាសូមរក្សាបាននៅសណ្ដាប់ធ្នាប់ណា សូម ណា អញ្ចឹងសូមធ្វើយ៉ាងណាសូមរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អ ដោយសេចក្តីគោរពចំពោះព្រះសង្ឃដែលតំណាងណា ជាសម្ដេចសង្ឃរាជក្តី ជាព្រះមន្ត្រីសង្ឃជាន់ខ្ពស់គ្រប់ឋានានុក្រមមកពីបណ្ដាប្រទេសនានា ដូច្នេះសូមពុទ្ធបរិស័ទធ្វើដោយការយកចិត្តទុកដាក់ ដោយសេចក្តីគោរពចំពោះណាព្រះសង្ឃតំណាងប្រទេសគ្រប់ព្រះអង្គបង ហើយញាតិញោមដែលត្រូវប្រគេនតែកាហ្វេនេះសូមឲ្យលឿនបន្តិចណាបង សូមឲ្យលឿនបន្តិច So for those who make donation to the monks around the tents, around the temple, under the Bodhi tree, please be quick, be hurry, because we only have 10 minutes. But remember, do that with respect to our monks, especially senior monks, and stay silent. You just do what you do, but with silence, with mind delighted in your offering, recollecting the attributes of the Buddha, remembering that you come here to participate in this great auspicious celebration, the 18th International Tipitaka Chanting Ceremony, conducted under the shade of the Sri Mahabodhi Tree, the place of the Buddha's enlightenment. This is very most sacred place to be worshipped, to be paid homage to. So please be respectful, whatever you do, please be respectful to the place, also to the organizing committees, to the local authorities here. So we try our best to keep you safe, tidy, and in good condition for everyone. We try to have everybody get a space to sit, get a space to worship to the most sacred Sri Mahabodhi Tree and the Mahavihara. អញ្ចឹងសូមពុទ្ធបរិស័ទយើង ព្រះសង្ឃយើងរួសរាន់ឡើង ត្រូវការណាទៅបន្ទប់ទឹកឬឆាន់តែ ញាតិញោមដែលប្រគេនតែ ប្រគេនភេសជ្ជៈនៅតាមតង់នានា ពោសូមរួសរាន់ឡើង ពោសង្ឃឹមថាឃោសនៈស័ព្ទនេះនឹងបានឮដល់គ្រប់បណ្ដាតង់ទាំងអស់ ពោសូមរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អណា OK OK ណា ហើយខាងព្រះសង្ឃឥណ្ឌាខាងនោះគឺអត់មានភេសជ្ជៈទេ ញាតិញោម ក្រុមការងារយើងដូចអត់មានដាក់ភេសជ្ជៈកាហ្វេតែអីទៅខាងព្រះសង្ឃអន្តរជាតិ ពោខាងឆ្វេងដៃ ញាតិញោម ឥឡូវនេះប្រគល់ទៅដូនជីខាងឥណ្ឌា គាត់មានអីនិយាយ नमो बुद्धाय। जितने भी भारतीय लोग मुझे सुन पा रहे हैं, जितने भी भारतीय लोग मुझे सुन पा रहे हैं, आप सभी से बार बार रिक्वेस्ट की जा रही है कि सिर्फ 10 मिनट का ब्रेक है, शांति बनाए रखें और जो भी कुछ आपको करना है केवल 10 मिनट में कर लें। जो भी उपासक उपासिका यहाँ संघ को दान कर रहे हैं, आप लोग जितना जल्दी हो सके दान करें और इसके बाद शांतिपूर्वक अपने अपने स्थानों पर जाकर बैठ जाएं। सिर्फ 10 मिनट का ब्रेक है। भारत में ये चैंटिंग हो रही है, इसलिए इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भारतीय लोग बिल्कुल भी अव्यवस्था ना बनाएं और हमें शांति का परिचय देते हुए आगे की तैयारी भी करनी है। इसीलिए सभी लोग जैसा बताया जा रहा है वैसा ही पालन करें। ऊपर से सीढ़ियों से मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? आप लोग बीच में से रास्ता छोड़ दीजिए। जितनी भी उपासिकाएं महाराष्ट्र से मोस्टली आए हुए हैं, आप लोग मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? बीच में से रास्ता छोड़ दीजिए आने जाने के लिए। आप लोग प्लीज़ बीच में से उठ जाइए, बीच में से उठ जाइए। सभी लोग सुन पा रहे हैं? सीढ़ियों से नीचे का पूरा रास्ता जो है बीच में से साफ कर दीजिए। ចម្រើនពរញាតិញោម ជាឱកាសដែលញាតិញោមទាំងអស់គ្នាអាចប្រគេនភេសជ្ជៈ ហើយមានបរទេសជាច្រើនផ្សេងទៀតក៏គេចូលរួមប្រគេន ហើយមានប្រគេនជាចតុបច្ច័យ ដូចរាប់បាតអីអញ្ចឹងណា ព្រោះហើយយើងមិនមានពេលច្រើនទេ ព្រោះអញ្ចឹងសូមញាតិញោមខ្មែរយើងរស់រាន់ ហើយប្រគេនដោយសភាពស្ងប់ស្ងាត់ ព្រោះហ្នឹងហើយ មិនបង្កភាពអ៊ូអរអីពេកទេ ព្រោះហើយដោយសារឥឡូវនេះយើងឃើញថាបរិស័ទច្រើនមែនទែន ព្រោះគ្រប់ជាតិសាសន៍ ហើយអ្នកខ្លះក៏ស្ដាប់អង់គ្លេសបាន អ្នកខ្លះក៏ស្ដាប់មិនបាន។ ឥឡូវយើងមានភាសាហិណ្ឌីមួយទៀតដែលទើបនឹងនិយាយទៅកាន់បងប្អូនឥណ្ឌាយើងមិញ សង្ឃឹមថានឹងបានយល់ពីកិច្ចការទាំងអស់នេះ។ អញ្ចឹងបងប្អូនខ្មែរក៏បានស្ដាប់យល់ហើយថា ពេលវេលានេះគឺញាតិញោមអាចប្រគេនភេសជ្ជៈព្រះសង្ឃបាន ព្រោះហើយប្រគេនអំបុក ប្រគេនអីដែលយើងមានជារបស់យើងក៏បានដែរ ព្រោះដូចជារាប់បាតប្រគេនព្រះសង្ឃដែរ ហ្នឹងហើយ។ អញ្ចឹងញោមសូមរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អ។ ហើយមួយទៀតញាតិញោមខ្មែរយើងនៅទីនេះដែលមិនដឹងថារោងខ្មែរយើងនៅទីណា គឺយើងមានរោងធំណាញោម នៅខាងឆ្វេងដៃ ព្រោះខាងឆ្វេងដៃដែលមកយើងចូលពីខាងមុខមកគឺនៅខាងឆ្វេងដៃ ព្រោះណាខាងឆ្វេងដៃ ញាតិញោមត្រូវចាំអញ្ចឹងណា។ ញោមចូលពីមុខព្រះចេតិយមកគឺនៅខាងឆ្វេងដៃ គឺរោងធំមានខ្លោងទ្វារប្រាសាទបន្ទាយស្រីស្អាតណាស់ញាតិញោម។ ហើយខ្មែរព្រះសង្ឃខ្មែរយើងគង់អានព្រះត្រៃបិដកនៅក្នុងរោងនឹងយ៉ាងល្អមែនទែន គួរជាទីជ្រះថ្លា ហើយញាតិញោមក៏អង្គុយនៅកន្លែងនឹងដែរ ហើយមែនទែនទៅមិនគួរប្រសក់អីនៅជុំជាមួយព្រះសង្ឃអានទេណាតារា នៅទៅអាននៅក្នុងគឺល្អល្អះណាស់ ហ្នឹងហើយ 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 គឺទៅអាននៅខាងនោះទាំងអស់គ្នា។ ហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយ គួរជ្រះថ្លាអនុមោទនាបំផុត គឺថានៅទីនេះក្រោមម្លប់នៃព្រះពោធិព្រឹក្សទាបគល់ព្រះពោធិព្រឹក្សហ្នឹង គឺបានតែប្រទេសដែលវេនសូត្រណា វេនសូត្រព្រះត្រៃបិដកហ្នឹង។ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្មែរយើងណា ដែលជាប្រធានក្នុងការរៀបចំសូត្រព្រះត្រៃបិដកអន្តរជាតិហ្នឹង គឺយើងវេនសូត្រថ្ងៃដំបូងគេណែ ថ្ងៃនេះណាញាតិញោម។ គឺព្រឹត្តិការណ៍ហ្នឹង 10 ថ្ងៃហ្នឹង គឺមានតែមួយថ្ងៃ ថ្ងៃហ្នឹងទេណាញាតិញោមទាំងអស់គ្នា គួរជ្រះថ្លា មានតែមួយថ្ងៃ ថ្ងៃនេះទេ ដែលព្រះសង្ឃខ្មែរមកគង់នៅក្រោមមហាពោធិព្រឹក្សគ្រប់អង្គគង់កន្លែងនេះ។ ហើយថ្ងៃបន្តបន្ទាប់ទៅទៀត គឺតាមបណ្ដាប្រទេសផ្សេងផ្សេងដែលគេត្រូវវេនសូត្រនឹងឯង។ អញ្ចឹងសូមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានជ្រះថ្លាអនុមោទនាទាំងអស់គ្នា សូមអនុមោទនា។ भारतीय, हमारे इंडिया के भिक्षु संघ के लिए भी चाय आपके जगह पर आ रही है। आज पहला दिन होने से 10 मिनट में ये होना थोड़ा असंभव लग रहा है। लेकिन चाय आपके जगह पर आएगी। आप हमारे सभी पूज्य भिक्षुगण, भिक्षुणियाँ, आप अपने जगह पर ही बैठे रहिए। चाय आपके जगह पर आ रही है और चाय के बाद चैंटिंग शुरू हो जाएगी। पहला दिन होने से वो 10 मिनट में होना थोड़ा असंभव है, लेकिन इंतज़ार करिए और थोड़ी ही देर में चाय सभी को मिलेगी, आपके जगह पर वो पहुंचाई जाएगी। सब लोग उसका लाभ लें। और आप बड़े ही पुण्यवान हैं, भाग्यवान हैं कि तथागत भगवान बुद्ध के वाणी को आप इस पवित्र पावन बोधि वृक्ष के नीचे बैठकर अपने जुबान से, अपने वाणी से उसे कह रहे हैं। ये बहुत बड़ा पुण्य आपके जीवन यात्रा में, आपके शरीर को और आपके संपूर्ण जिंदगी में आपके जीवन को मिल रहा है। ये बहुत ही, बहुत ही बड़ी बात है। ये बहुत बड़ा पुण्य आप पा रहे हैं। आज हमारे कंबोडिया के महान भिक्षु संघ ने, कंबोडिया के उपासक उपासिकाओं ने ये विशेष रूप से आज का ये प्रोग्राम उन्होंने स्पॉन्सर किया है। इस वर्ष का प्रोग्राम स्पॉन्सर करने वाले हमारे कंबोडिया के महासंघ नायक, महाथेरो, सभी पूज्य भिक्षुगण, उन्होंने इस कार्यक्रम को सब उपासक उपासिकाओं ने मिलकर स्पॉन्सर किया है। तो आप बड़े शांति से उसका लाभ लेवे। वे भी महान पुण्य को पा रहे हैं, महान पुण्य को अर्जित कर रहे हैं। Really, we are very grateful to all our Cambodian monks, our brothers, our sisters. Today, the Cambodian Bhikkhu Sangha and Upasaka Upasika Sangha, they sponsored this Tripitaka chanting program of this year 2003. That is the 18th chanting program. And you all are getting all kinds of facilities from Venerable Cambodian Mahabhikkhu Sangha. They are very compassionately, very, very wholeheartedly trying to serve you, trying to give you all peace, harmony, and all kinds of satisfaction by practicing the Dhamma and chanting the Buddha's original script, the original Pali language in which Buddha gave the discourses for the happiness, peace and harmony to the humanity. For path of liberation he showed to the humanity. And we are very fortunate, we are walking on that path and protecting the Tripitaka, protecting the Buddha Sasana. We are very, very fortunate. Thank you very much. Just take all the facilities very peacefully and cooperate. Once more, I am thanking to Most Venerable Cambodian Bhikkhu Sangha and Cambodian great Upasaka and Upasikas who participated in this 18th chanting program, and they sponsored. Every year they participated, but this year they have sponsored these programs. So may they get all the merit of this. Thank you very much. I am Venerable Dr. Bhadant Rahul Bodhi. Once, Cambodian Bhikkhu Sangha came to our temple in Mumbai, and they offered the Kathina Chivar Dana about 30 years ago in our temple, Mumbai. Venerable Sangha, yeah. Thank you, thank you so much, Venerable from India, most senior monk representing India who gave a short speech. And now for those who make offering to the Sangha, please be hurry. And especially to the other side of the monks, there may be some monk who have not received the tea yet. So please be hurry and do that in silence, nice and tidy, as we will continue our chanting in the next 3 minutes. So please be seated if you have done drinking tea and coming back from your relax. So please sit back to your own seat We will begin the chanting very soon. សូមញាតិញោមខាងខ្មែរយើង ពោភេសជ្ជៈព្រះសង្ឃគឺប្រគេនគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ណា មិនមែនតែខាងតង់ខ្មែរ ឬក៏ព្រះសង្ឃខ្មែរទេ គឺព្រះសង្ឃដែលបាននិមន្តមកចូលរួមសូត្រទាំងអស់ ពោទាំងអន្តរជាតិទាំងអស់ហ្នឹង គឺត្រូវតែរៀបចំភេសជ្ជៈប្រគេនណា គ្រប់តង់ទាំងអស់។ នេះគឺជាតួនាទីរបស់ខ្មែរយើង ដោយសារយើងជាអ្នករៀបចំ។ អញ្ចឹងតង់ដែលមានទាំងប្រមាណនៅជុំវិញមហាចេតិយនេះ ញាតិញោមត្រូវតែរៀបចំភេសជ្ជៈឲ្យបានទៀងទាត់ពេលវេលាណា។ កាលវិភាគរបស់យើងមានហើយ ញាតិញោមត្រូវគោរពពេលវេលា គឺនៅពេលព្រឹក ពោម៉ោង 7 កន្លះ យើងផ្ដើមនមស្ការណា។ ម៉ោងកាលវិភាគសូត្រប្រចាំថ្ងៃ គឺម៉ោង 7 កន្លះ ត្រូវតែមកដល់គល់ពោធិព្រឹក្ស ហើយយើងផ្ដើមធ្វើបទនមស្ការព្រះរតនត្រ័យសង្ខេបតាមបែបខ្មែរយើង។ បន្ទាប់មកម៉ោង 8 ព្រឹក គឺផ្ដើមសូត្រព្រះត្រៃបិដកតែម្ដង ដែលតំណាងដោយប្រទេសនីមួយៗ ដូចជាថ្ងៃនេះគឺវេនរបស់ខ្មែរយើងដែលជាប្រធានរៀបចំ យើងដឹកនាំសូត្រគេថ្ងៃទី 1 នេះឯង។ ចឹងកម្មវិធីសូត្ររៀងរាល់ថ្ងៃម៉ោង 8 គឺផ្ដើមសូត្រ ប៉ុន្តែម៉ោង 7 កន្លះ បើម៉ោង 7 កន្លះ គឺយើងត្រូវតែមកដល់ដើម្បីធ្វើបទនមស្ការណា។ ហើយសម្រាប់អ្នករៀបចំ គឺខ្មែរយើងដែលជាប្រធានរៀបចំ យើងត្រូវតែមកដល់ទីនេះម៉ោង 6 ម៉ោង 6 គឺត្រូវរៀបចំកៅអី។ ថ្ងៃនេះរៀងខុសបច្ចេកទេសក្នុងការរៀបចំកៅអី។ ជារៀងរាល់ឆ្នាំ គឺកៅអីជួរមុខនេះ គឺយើងរក្សាទុកសម្រាប់ព្រះមហាថេរតំណាងប្រទេសពីរអង្គក្នុងមួយប្រទេសណា ពីរអង្គក្នុងមួយប្រទេស។ ដូច្នេះយើងអត់បានរៀបចំអាសនៈសម្រាប់ណា គឺអន្តរជាតិ ព្រះសង្ឃអន្តរជាតិទេថ្ងៃនេះ ដោយសារការរៀបចំណា។ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងព្យាយាមរៀបយ៉ាងណា គឺឲ្យបានព្រះមហាថេរដែលតំណាងប្រធានហ្នឹង បាននិមន្តមកគង់ក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្សទាំងអស់។ ថ្វីត្បិតយើងត្រូវដឹកនាំសូត្រ ប៉ុន្តែយើងត្រូវតែណា ប្រគេនថ្វាយទីកន្លែងហ្នឹងដល់តំណាងសម្ដេចសង្ឃនៃប្រទេសទាំង 11 ណា។ ចឹងម៉ោង 9 មុននេះគឺយើងសម្រាកហ្នឹង គឺម៉ោង 9 ញាតិញោមដែលខាងភេសជ្ជៈត្រូវដឹងខ្លួន តែម៉ោងជិត 9 ព្រឹក គឺខាងក្រុមភេសជ្ជៈត្រូវតែរួចរាល់ ដើម្បីត្រៀមយកមកប្រគេនព្រះសង្ឃ ជាពិសេសនៅក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្ស ដែលជាគណៈអធិបតីកន្លែងសូត្រធំហ្នឹង គឺក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្ស។ ពោក្រៅពីនោះ មានកម្លាំងការងារផ្សេងៗត្រូវបែងចែកទៅតាមបណ្ដាតង់នានា ធ្វើយ៉ាងណាកម្លាំងយើងខាងភេសជ្ជៈហ្នឹងគឺត្រូវការច្រើនគ្នា ដើម្បីជួយណា ប្រគេនតែ ប្រគេនចៃ ភេសជ្ជៈ កាហ្វេអីទៅដល់ព្រះសង្ឃណា។ ណា រួចហើយយើងតែ 15 នាទីទេ ពេលសម្រាកហ្នឹងមានតែពេល 15 នាទីទេ។ បន្ទាប់មកយើងបន្តសូត្រពីម៉ោង 9 15 នាទីហ្នឹង រហូតដល់ម៉ោង 10:35 នាទី យើងសម្រាកហើយណា 10:35 នាទីយើងសម្រាកហើយ យើងណា ផ្សាយមេត្តាមមេអីចឹងទៅ ទៅនាំណា ព្រះសង្ឃទាំងអស់និមន្តទៅឆាន់ ពុទ្ធបរិស័ទទៅស្រស់ស្រូបអាហារនៅកាលចក្រោនដូចសព្វដង គឺរៀងរាល់ថ្ងៃហ្នឹង កាលវិភាគហ្នឹងអត់ដូរទេ ដូចគ្នាទាំងអស់ 10:35 គឺចប់ហើយពេលព្រឹកហ្នឹង។ ដល់ថ្ងៃរសៀល ថ្ងៃរសៀលគឺកាលវិភាគចាប់ពីម៉ោង 1 កន្លះ ម៉ោង 1 កន្លះទៅ គឺចាប់ផ្ដើមសូត្រព្រះត្រៃបិដកហើយ។ អញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវមកដល់មណ្ឌលពោធិព្រឹក្ស ឬតាមតង់នានានៅម៉ោង 1 រសៀល ពោម៉ោង 1 រសៀល។ អញ្ចឹងសូមជ្រាបជាព័ត៌មាន ឥឡូវនេះសូមនិមន្តគង់និងចូលទៅតាមទីកន្លែងវិញ ហើយយើងចាប់ផ្ដើមសូត្រឥឡូវនេះ។ សូមអនុមោទនា។ So we would like to continue our chanting right now. For those who still donating the drink, please keep quiet, stay silent as the monk will continue the chanting right now. ខ្មែរយើង 61 ណា សម្រាប់សៀវភៅខ្មែរយើងគឺទំព័រទី 61 នៅត្រង់បរាជិកកណ្ឌ បឋមសិក្ខាបទ បឋមសិក្ខាបទណា។ So from the Cambodian version, we see the on page 60 ណា Oh, on page 80. Okay. Page. ណា ទំព័រខ្មែរយើងគឺទំព័រទី 61 ហើយខាងក្រោមគឺទំព័រទី 80. So on page 80, I believe, for the romanization, we will start from that page. ណា សំឡេងល្បងស្អកអត់ទេ លោកគ្រូអម អម ណា អម យកអាមានក្បាលម៉ៃ អត់ម៉ៃខ្លួនឯង អាណាលឺជាង អាឡូ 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 អានេះលឺ Anumodanīya. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ sannipatitā āyasmantaṃ sudinnaṃ paṭibujjhe saccaṃ kiriyatthaṃ sudinna ti kāyamethunā dhammaṃ paṭisevaseti saccaṃ bhagavā ti. Bhagavā ananujjhāvikaṃ mokkhappurisa ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ asamaṇakaṃ akampiyaṃ akaraṇīyaṃ mokkhappurisa evaṃ svākkhāte dhammavinaya pabbajitva na sakessasi paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ carituṃ nanu mayā mokkhappurisa yena virāgāya dhammo desito no sarāgāya visaṃyogāya desito no saṃyogāya anupādāyāya dhammo yena tattha niyamatvaṃ mokkhappurisa mayā virāgāya dhamme desite cetesase visaṃyogāya dhamme desite saṃyogāya te ce ya dhamme desite sa upādāyāya cetesase nanu mayā anekapariyāyena rāgavirāgāya dhammo desito me sabbadinnaṃ paṇḍiya caramāno yena nivisantenupasaṅkamete na kho pana samayo vissakalantakāya nirodhāya na pīḷanīya dhammo desito. Purisa anekapariyāyena dhammānaṃ pahānaṃ aghātaṃ kammasaññānaṃ sānaṃ paṭivinayo agghāto kammavitakkānaṃ samuggheto agghāto hānaṃ vūpasamo agghāto verante maggapurisa aseviassa Maggapurisa aṅgīrakāsu yā attattatāya sampajālitāya sañcotibhūtāya aṅgacittaṃ pakkhataṃ tveva metukimmassa aṅgacitte aṅgacittaṃ pakkhataṃ taṃ kessa hetu. Maggapurisa maraṇaṃ paraṃ maraṇā apāyaṃ duggataṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya. Ya ito nidiyannañca kho maggapurisa kāyassa bhete paraṃ maraṇā apāyaṃ duggataṃ viniyataṃ taṃ nirayaṃ upapajjeyya. Tattha niyametvaṃ maggapurisa yaṃ tvaṃ assa dhammaṃ khemaṭhammaṃ maṃ tuṭṭhollaṃ nisinnaṃ bhayaṃ vijjanti tattaṃ virūḷhaṃ so vyārabbho vyaso tena bhavissati te evaṃ vutte āyasmato Sudhaṇṇassa petā anattamano ahosi. Taṃ maggapurisa appasannānaṃ vyapasādeyya nānaṃ vyabhiyo bhiyaveyya atha khevetaṃ maggapurisaṃ appasannānañceva appasādeyya pasannānañca ekaccānaṃ aññathattāyāti. Atha kho bhagave āyasmantaṃ sudhaṇṇaṃ anekapariyāyena vigarahitvā dubbaratāya dubbosatāya mahajjatāya asantatthatāya saṅghanikāya kosaccassa avaṇṇaṃ bhayasitvā anekapariyāyena subharato nisinnaṃ bhayaṃ vijjanti tattaṃ virūḷhaṃ so vyārabbho vyaso tena bhavissati te evaṃ apacayassa viriyārambhassa vaṇṇaṃ bhayasitvā bhikkhūnaṃ tathātañca vikaṃ tadanulomikaṃ dhammaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Tena hi bhikkhave sikkhā Sikkhāpadaṃ paññapissāmi. Dasa atthavasse paṭiccasaṅkhāsuddhatāya tumhaṃ koṇaṃ puggalīnaṃ niggahāya pesalānaṃ bhikkhūnaṃ vāsavihārāya tiṭṭhadhammikānaṃ āsavānaṃ saṃvarāya samparāyikānaṃ āsavānaṃ paṭikkhetāya appasannānaṃ pasādeyya pasannānaṃ bhayobhiyaveyya saddhammaṭṭhitateyya vinaye nuggahāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya pārājiko hoti asaṃvāso ti. Evañcidaṃ bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ suciṇṇo anuppatto sutiṇṇabhiyena veraṃ natthetaṃ. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vesāliyaṃ āmisena upalepetvā tasā methunaṃ dhammaṃ paṭisevati. Atha kho so bhikkhu pubbaṇhasamayaṃ nivesetvā pattacīvarametteyya vesāliṃ paṇḍiyaṃ paviseti. Tena kho pana samayena sampahūliya senāsanacārikaṃ aheṇḍantayena tassa bhikkhuno nupasaṅkamiṃsu. Aṭṭhasā kho sā maggadaite bhikkhū āgacchanti disvānāyena te bhikkhū tenupasaṅkami. Upasaṅ tesaṃ bhikkhūnaṃ purato kadaṃpi palesi chabbaṃpi palesi kadaṃpi oḍinnimittaṃpi akāsi. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Nissaṃsayaṃ kho so bhikkhu imissā maggadiyā methunaṃ dhammaṃ paṭisevatīti. Ekamantaṃ niriyaṃsu. Atha kho so bhikkhu vesāliyaṃ paṇḍiyaṃ carentvā piṇḍapātaṃ ādiyeyya padakkami. Atha kho sā maggadiyena so bhikkhu tenupasaṅkami. Atha kho so bhikkhu taṃ piṇḍapātaṃ etakessaṃ bhuñjivā ekadesaṃ tasā maggadiyā adesi. Atha kho sā maggadaī taṃ piṇḍapātaṃ bhuñjivā tassa bhikkhuno kadaṃ odi. Atha kho so tasā maggadiyā methunaṃ dhammaṃ paṭisevati. Atha kho Kataṃ bhikkhave etadavoca. Yaṃ nanu āvuso bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ kissa tvaṃ āvuso imissāmaggatiya mithunaṃ dhammaṃ paṭisevasīti saccaṃ. Āvuso bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ tañca kho manussadiṭṭhiyānutiriyañāṇagatāyāti. Nanu āvuso tatheva taṃ hoti ananujjhāvikaṃ āvuso ananulomikaṃ appaṭirūpaṃ kaṃ akappiyaṃ akaraṇīyaṃ kathaṃ hi nāma tvaṃ āvuso evaṃ svākkhāti. Dhammavinaye pabbājetvā na sikkhissasi yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ caritaṃ. Nanu āvuso bhagavatā anekapariyāyena virāgeyadhammo desito. Kāmapariḷāhānaṃ vūpasamo aggato netaṃ āvuso appasannānaṃ pasādeyya pasannaṃ vippayuyo bhāveyya. Atha khevetaṃ āvuso appasannānañceva appasādeyya pasannaṃ ekañcānaṃ aññathattāyāti. Atha kho te bhikkhū taṃ bhikkhuṃ anekapariyāyena vikar Kathaṃ hi nāma tvaṃ mukhapurisa evaṃ svākkhāti dhammavinaye pabbājetvā yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Nanu mayā mukhapurisa anekapariyāyena dhammo desito no sārāgeyyapi kāmapariḷāhānaṃ vūpasamo aggato. Āsayavisāsa moravisāsa mukhe aṅgacetaṃ pakkhataṃ natveva aṅgacetaṃ aṅgacetaṃ pakkhataṃ varanti mukhapurisa kaṇhasapasa aṅgacetaṃ pakkhataṃ natveva maggatiyaṃ taṃ pakkhataṃ varanti mukhapurisa aṅgyaṃ tāya sampacchalitāya sañcutibhūtāya aṅgacetaṃ pakkhataṃ natveva maggatiyaṃ aṅgacetaṃ pakkhataṃ taṃ sahetu tato nidānaṃ Issa maraṇaṃ viya nikajjeyya, maraṇamantaṃ viya dukkhaṃ na tveva tappaccayaṃ kāyassa bhīti aparaṃ maraṇaṃ apāyaṃ dukkhaṭaṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya. Idāni tiṇṇañca kho mukhapurisakkāyassa bhīti aparaṃ maraṇaṃ apāyaṃ dukkhaṭaṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjeyya. Tattha nema tvaṃ mukhappurisa yaṃ tvaṃ assa dhammaṃ khemadhammaṃ duṭṭhullaṃ āṭākantikaṃ rahassaṃ tvayaṃ tvayasmāpattaṃ sasenetaṃ mukhappurisa appasannānaṃ vyapasādeyya pi. Evañca pana bhikkhave imaṃ saṅghapattaṃ uddiseyya. Thayo pana bhikkhu methunaṃ paṭiseveyya antamasotiricchānagatāya pārājiko hoti asaṃvāso ti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ saṅghapattaṃ paññattaṃ hoti. Magadhīvatthunadhītaṃ. Tena kho pana samayena sambahulā Vesālikā yāvatandhaṃ bhuñjaṃ so yāvatandhaṃ suppaṃ so yāvatandhaṃ nahāyaṃ so yāvatandhaṃ bhuñjantvā yāvatandhaṃ suppantvā yāvatandhaṃ nahāyatvā ayoniso manasikartvā sikhaṃ appacca kālitupallayaṃ anāvikantvā methunaṃ dhammaṃ paṭisevaṃsu te aparena samayena napi bhuñjatha, bhogabyasane napi bhuñjatha, rogabyasanena napi bhuñjatha. Āyasmantaṃ ānandaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadenti: Na mayaṃ bhante ānanda buddhagarahino na dhammagarahino na saṅgharahino atthagarahino mayaṃ bhante ānanda anañcagarahino alaṅkikā mayaṃ appapuññā ye mayaṃ evaṃ svākkhāte dhammavinaye pabbajitva nissaggamhā yāvajīvaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ caritaṃ iti nipajjeyya. Mayaṃ bhante ānanda labheyyāmi bhagavatā santike pabbajjaṃ labheyyāmi upasampadaṃ iti nipajjeyya. Mayaṃ vipāsakakusalānaṃ dhammānaṃ pumparantaparaṃ dvipakkikānaṃ dhammānaṃ bhāvanānuyogamanuyatto sādhu bhante ānanda bhagavato etamatthaṃ ārocehi te. Evameva sādhu kho. Āyasma Āma Ānando Vesālikānaṃ Vajjiputtakānaṃ paṭisuṇitvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Aṭṭhānametaṃ ānanda anavakāso yaṃ tathāgato Vajjīnaṃ vā Vajjiputtakānaṃ vā kāraṇasāvakānaṃ pārājikaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ samūhaniyyāti. Atha kho bhagavā etasmiṃ niṭṭhine etasmiṃ pakaraṇe dhammaṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Yo bhikkhave bhikkhusaṅghaṃ appacchakkhāya duppallayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭipavattesu upasampāditabbo. Yo ca kho bhikkhave bhikkhusaṅghaṃ pacchakkhāya duppallayaṃ āvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭisevati, so āgato upasampāditabbo. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno saṅghaṃ appacchakkhāya duppallayaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāsoti. Yo panāti yathāyunto yathācacco yathāniyamo yathāgoto yathāsīlo caro dhīro vā navo vā majjhimo vā, eso vuccati. Yo panāti bhikkhu bhikkhācariyaṃ ajjhupakatanti bhikkhu bhikkhu sāmaññāya bhikkhu paṭiññāya bhikkhu ehi bhikkhūti bhikkhu saraṇagamanehi upasampanno ti bhikkhu bhadro ti bhikkhu sikkhā ti bhikkhu asikkhā saṅghena ñatti catutthena kammena akuppena panno ti bhikkhu tatra dviyaṃ bhikkhu samaggena saṅghena ñatti catutthena kammena dānārahena upasampanno ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto sikkhā adhisīlasikkhā adhicittasikkhā adhipaññāsikkhā. Tatra yāyaṃ adhisīlasikkhā ayaṃ imasmiṃ atthe adhipetā sikkhāti. Sājīvaṃ niyāma yaṃ bhagavatā paññattaṃ sikkhāpadaṃ etaṃ sājīvaṃ niyāma tasmiṃ sikkhati tena vuccati sājīvasamāpannoti. Saṅghaṃ apacc duppullayaṃ anāvikatvāti. Atthi bhikkhave duppullayavikammañceva hoti sikkhā ca apaccakkhatā. Atthi bhikkhave duppullayavikammañceva hoti sikkhā ca paccakkhatā. Kathañca bhikkhave duppullayavikammañceva hoti sikkhā Dukkhā ca appaccakkhātā, idha bhikkhave abhirato samaññā ca vitukkamo anabhirato jigucchamāno gahibhāvaṃ pattayamāno pattayamāno ārāmikabhāvaṃ pattayamāno tantiyabhāvaṃ pattayamāno pattayamāno asamaṇabhāvaṃ pattayamāno tiyabhāvaṃ pattayamāno yannūnahaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti. Evaṃ me bhikkhave duppullā vikammañceva hoti sikkhā ca appaccakkhāto anabhirato samaññā kamo bhikkhubhāvaṃ attayamāno harayamāno jigucchamāno pe asakyaputiyabhāvaṃ pattayamāno yannūnahaṃ dhammaṃ paccakkheyyanti vadati. Pete pe yannūnahaṃ saṅghaṃ paccakheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ saṅghaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ vinayaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ pātimokkhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ uddesaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ ujjhāyaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ ācariyaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ saddivihārikaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ antevāsikaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ samānupādhāyakaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ samāna paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ sabrahmacāriṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ gihe asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ upāsako asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ ārāmiko asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ sāmaṇero asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ taddeyo asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ khattiyasāvako asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ asamaṇo asanti vadati viññāpeti. Yannūnahaṃ asakyaputtiyo vadati viññāpeti. Evaṃ me bhikkhave duppullā vikammañceva hoti sikkhā ca appaccakkhātā. Athāva pana ukkaṭṭhito anabhirato samaññā ca vitukkamo bhikkhubhāvaṃ harayamāno jigucchamāno attayamāno pe asakyaputtiyabhāvaṃ pattayamāno yadi panāhaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti vadati viññāpeti. Pe Pattiyā asante vattate viññapete, pe atthāhaṃ buddhaṃ paccakkheyyanti vattate viññapete, atthāhaṃ sakyapattiyā asante vattate viññapete, pe yanti vattate viññapete, pe hantāhaṃ asakyapattiyā asante vattate viññapete, pe hotu me buddhaṃ paccakkheyyanti vattate viññapete, pe asante vattate viññapete. Evaṃ pe bhikkhave tupulliyā vikammañceva hoti sikkhā ca appaccakkhātā ukkaṇṭhitā anabhiratā samaññā ca vitukammā bhikkhubhiyavaṃ adiyamāno harayamāno gehibhiyavaṃ paṭṭhiyamāno pe asakyapattiyabhiyavaṃ paṭṭhiyamāno vattate viññapete, pitaraṃ sarāmete vattate viññapete, bhiyataraṃ sarāmete vattate, bhikkhīnaṃ sarāmete vattate viññapete, puttaṃ sarāmete vattate viññapete, dhitaraṃ sarāmete viññapete, pajāpataṃ sarāmete vattate viññapete, ñattakā sarāpete vattate ñatte pete, mitte sarāmete vattate viññapete, gāmaṃ sarāmete vattate viññapete, nigamanaṃ sarāmete vattate, khettaṃ sarāmete vattate viññapete, vatthaṃ sarāmete vattate viññapete, hiraññaṃ sarāmete vattate viññapete, suvaṇṇaṃ sarāmete vattate viññapete, sabbaṃ sarāmete vattate viññapete, pubbe hasittaṃ lapitaṃ kilitaṃ samanussarāmete vattate viññapete. Evaṃ pe bhikkhave tupulliyā vikammañceva ca appaccakkhātā atthāhaṃ maññā ca vitukammā bhikkhubhiyavaṃ adiyamāno harayamāno cikicchāmāno gehibhiyavaṃ paṭṭhiyamāno pe paṭṭhiyamāno mātā me atthi samaye pāsitappeti vattate viññapete, atthi samaye pāsitappoti vattate viññapete, bhātā me atthi samaye viññapete, bhaginī me atthi samaye pāsitappeti vattate viññapete, putto me atthi samaye vattate viññapete, thītā me atthi samaye pāsitappeti vattate viññapete, me atthi samaye pāsitappeti vattate viññapete, ñattakā me atthi te mayā pete, mattā me atthi te mayā pāsitappeti vattate viññapete. Evaṃ pe bhikkhave hoti sikkhā ca appaccakkhātā atthāhaṃ pana ukkaṇṭhitā anabhiratā samaññā ca vitukammā yamāno cikicchāmāno paṭṭhiyamāno pe asakyapattiyabhiyavaṃ paṭṭhiyamāno mātā me atthi samaṃ pāsissatiti Pitā me atthi samaṃ pasessatīti vatthati. Viññāpeti bhātā me atthi samaṃ pasessati. Viññāpeti bhagini me atthi samaṃ pasessatīti vatthati. Viññāpeti putto me atthi samaṃ pasessatīti vatthati. Viññāpeti ṭhitā me atthi samaṃ pasessatīti vatthati. Viññāpeti pajāpati me atthi samaṃ pasessatīti vatthati. Viññāpeti ñātakā me atthīti maṃ pasessantīti vatthati. Viññāpeti te mātā me atthi maṃ pasess vatthati. Viññāpeti gāmo me atthīti na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti nigamo me atthīti na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti khetaṃ me atthi na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti vatthuṃ me atthīti na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti suvaṇṇaṃ me atthi na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti sabbaṃ me atthīti na pāhaṃ jīvissāmīti vatthati. Viññāpeti evaṃ bhikkhave tupulyā vikammañceva hoti sekkhā ca appaccakkhātā atha vyapanā ukkaṭṭhitā anabhirato. Kammo bhikkhubhāvaṃ adhiyamāno hārayamāno cikucchamāno gahibhāvaṃ paṭṭhiyamānopi tiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno dukkaranti vatthati. Viññāpeti na sukkaranti vatthati. Viññāpeti vatthati. Viññāpeti na sucaranti vatthati. Viññāpeti na usāhāmīti vatthati. Viññāpeti na vihasāmīti vatthati. Viññāpeti na rahāmīti vatthati. Viññāpeti nābhiramāmīti vatthati. Viññāpeti evaṃ bhikkhave tupulyā vikammañceva hoti sekkhā ca appaccakkhātā. Kathañca bhikkhave tupulyā vikammañceva hoti sekkhā Idha bhikkhave bhikkhū ukkaṭṭhito anabhirato sammāvācāvito kāmo bhikkhubhāvaṃ adhiyamāno cikucchamāno gahibhāvaṃ paṭṭhiyamānopi asakyaputiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno kāmīti vatthati. Viññāpeti bhikkhave tupulyā vikammañca hoti sekkhā ca pacchakkhātā athavyapanā ukkaṭṭhitā anabhiratā sammāvācāvito kāmo bhikkhubhāvaṃ adhiyamāno hārayamāno cikucchamāno gahibhāvaṃ paṭṭhiyamānopi asakyaputiyabhāvaṃ paṭṭhiyamāno dhammaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti sekkhaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti sekkhaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti vinayaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti pātimokkhaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti uddesaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti upajjhāyaṃ pacchakkhāmīti vatthati. Viññāpeti ācariyaṃ pacchakkhāmīti vadate viññāpeti saddivihārikaṃ paccakkhāmeti vadate viññāpeti antevāsikaṃ paccakkhāmeti vadate viññāpeti samānupādhāyakaṃ paccakkhāmeti vadate viññāpeti samānācariyakaṃ paccakkhāmeti vadate viññāpeti sabrahmacāriṃ paccakkhāmeti vadate viññāpeti pekkhīti maṃ therehīti vadate viññāpeti upāsakoti maṃ therehīti vadate viññāpeti ārāmikoti maṃ therehīti vadate viññāpeti sāmaṇeroti maṃ therehīti vadate viññāpeti tatthiyoti maṃ therehīti vadate viññāpeti tatthiyasāvakoti maṃ therehīti vadate viññāpeti asamaṇoti maṃ there vadate viññāpeti asakyapatiyoti maṃ therehīti vadate viññāpeti. Evaṃ bhikkhave duppulliyā vikammañceva hoti sakkā ca paccaghātā athavā pana ukkaṭṭhitā anabhirato sammaññā Catuvvikammo bhikkhu evaṃ adhiyamāno harāyamāno cikucchamāno gahibhevaṃ paṭṭhiyamānopi asakyapatiyabhevaṃ paṭṭhiyamāno neta viññāpetīti. Alaṃ me sabrahmacārehīti vadate. Evaṃ bhikkhave pe athavā pana pekkannu me putthenīti vadate viññāpeti. Pekkannu me sabrahmacārehīti vadate viññāpeti. Evaṃ pe athavā pana pe na mamattha putthenīti vadate viññāpeti. Pe na mamattha sabrahmacārehīti vadate viññāpeti. Evaṃ pe athavā pana pe sumuttāhaṃ putthenīti vadate viññāpeti. Pe sabrahmacārehīti viññāpeti. Evaṃ pe bhikkhave duppulliyā vikammañceva hoti sakkā ca paccaghātā ni pe atthi buddhave vacanāni vā dhamme vacanāni vā saṅghave vacanāni vā sakkhave vacanāni vā ni vā pātimokkkhave vacanāni vā uddesave vacanāni vā upajjhāyave vacanāni vā ācariyave vacanāni vā vacanāni vā antevāsikave vacanāni vā samānupādhāyakame vacanāni vā samānācariyakave vacanāni vā sabrahmacārive vacanāni vā gihive vacanāni vā upāsakave vacanāni vā ārāmikave vacanāni vā sāmaṇerave vacanāni vā tatthiyave vacanāni vā tatthiyasāvakave vacanāni vā asamaṇave vacanāni vā asakyapatiyave vacanāni vā tehi ākārehi tehi liṅgehi nimittehi vadate viññāpeti. Evaṃ pe kho bhikkhave duppulliyā vikammañceva hoti sakkā ca paccaghātā. Kathañca bhikkhave appaccaghātā hoti sakkā? Idha bhikkhave bhikkhunā yehi yehi liṅgehi yehi nimittehi sakkā paccaghātā hoti tehi tehi liṅgehi tehi nimittehi ummattako sakkhaṃ paccaghāti appaccaghātā hoti sakkā. Saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghāgatacittā saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghāgatacittā santike saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghāvetanattā saṅghaṃ appaccakkhātā hoti. Santike saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghādevatāya santike saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghātiracchānagatassa santike saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghāmirakkhakassa santike saṅghaṃ paccakkhāti saucena paṭivijjiyā niyati appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ ārayakassa santike saṅghaṃ paccakkhāti saucena paṭivijjiyā niyati appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ ārayakassa santike saṅghaṃ paccakkhāti saucena paṭivijjiyā niyati appaccakkhātā hoti. Mirakkhakassa santike saṅghaṃ paccakkhāti saucena paṭivijjiyā niyati appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ raviyāya saṅghaṃ paccakkhāti appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ āsavetu kāmāsaveti appaccakkhātā hoti. Saṅghāsavetu kāmānāsaveti appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ viññussaveti appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ viññussanāsaveti cakkhātā hoti. Saṅghaṃ sabbasāviyappanāsaveti appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ evaṃ appaccakkhātā hoti. Saṅghaṃ methunadhammo niyamya yo so assadhammo vasaladhammo tuddhallaṃ āṭākantikaṃ rahassaṃ dvayaṃ dvayasamāpatti eso methunadhammo niyamya niyamya yo nimittena nimittaṃ aṅgacetena aṅgacetaṃ antamaso taṃ pe paveseti eso paṭisevati niyamya antamaso tiracchānagatāya peti methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo tiyāpakevya manussatthiyā tena vuccati antamaso tiracchānagatāya peti hotīti. Seyyathāpi niyamya puriso seyyalicchannā abbhabhūtena sarīrabandhanena evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo na vuccati pārājiko hotīti. Asaṃvāso saṃvāso niyamya ekakammaṃ ekuddeso eso saṃvāso niyamya so tena saddaṃ natthi tena vuccati asaṃvāsoti. Teso itthiyo amanussatthī tiracchānagatatthī tayo uppatto byañjanakā manussa uppatto byañjanako uppatto byañjanako tiracchānagatā uppatto byañjanako tayo paṇḍakaṃ amanussappaṇḍako tiracchānagatapaṇḍako tayo purisā manussapuriso tiracchānagatapuriso Manussatthayā tayo magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantā ca vacamagge bhāsāvamagge mokkhe amanussatthayā magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantā ca āpattiparājikā ca vacamagge bhāsāvamagge mokkhe manussa upadavo byañjanakā ca pe amanussa byañjanakā ca pe tiriyacchānagatā ca byañjanakā ca tayo magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantā ca āpattiparājikā ca bhāsāvamagge mokkhe manussappaṇḍakā ca dve magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantā ca āpattiparājikā ca vacamagge mokkhe amanussappaṇḍakā ca pe tiriyacchānagatāpaṇḍakā ca pe ca tiriyacchānagatā dve magge methunaṃ dhammaṃ paṭisevantā ca āpattiparājikā ca vacamagge mokkhe bhikkhu cittaṃ uppādete manussatthayā vacamaggaṃ aṅkacittaṃ bhikkhu ca sevanacittaṃ uppādete manussatthayā aṅkacittaṃ paveccantā ca āpattiparājikā ca bhikkhu ca sevanacittaṃ uppādete aṅkacittaṃ paveccantā ca āpattiparājikā ca bhikkhu ca sevanacittaṃ uppādete amanussatthayā tthayā manussa upadavo byañjanakā ca amanussakā ca tiriyacchānagatā ca vacamaggaṃ bhāsāvamaggaṃ mokkhaṃ aṅkacittaṃ sevanacittaṃ uppādete manussappaṇḍakā ca vacamaggaṃ parājikā ca bhikkhu ca sevanacittaṃ uppādete amanussappaṇḍakā ca pe tiriyacchānagatāpaṇḍakā ca vacamaggaṃ mokkhaṃ aṅkacittaṃ paveccantā ca āpattiparājikā ca. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, sabbepi pāṇino. សូមនិមន្តនឹងអញ្ជើញទៅកាន់មហារោង នៅកាលចៈទទួលចង្ហាន់ និងទទួលអាហារថ្ងៃត្រង់។ Hello. So we are on the break time right now for lunch. So please everybody go to the Kalachakra ground for lunch together. And please remember to come back by 1 p.m. because 1:30 the chanting will begin. So please get ready to be seated under the Bodhi tree around 1 p.m. and 1:30 we will be starting our chanting. សូមអញ្ជើញនិមន្តគណៈកម្មចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដើម្បីនិមន្តទៅឆាន់និងពិសាភោជនាហារនៅរោងកាលចក្រឬក៏នៅវត្តខ្មែរតាម